yi mwẹ, wa tua yi mwẹ nọ rre owa. Iran wo. Aniko. Ẹ o, uwẹ na wa van nọ vberriọ, wẹ ma ẹghẹ ọmwa yan wa na. Ne uwa na wa miẹn wẹ wa mu kpama kpufua vbe owa. Owa ọmwa na khin. Ehẹ vbe hia ne ọ wa rre owa na na fẹfẹfẹ. Ehia ọ hiẹn wa yan rhunmwuda wẹ, wa hia rre owa rre owa. Mẹ te tu wẹ wu. Mẹ te tu wẹ wu, Jehova ni mẹ ke kosi. Ẹmwẹ wẹ guan na. Ẹmwẹ wẹ gu mẹ guan na. Ọgua mwẹ mwa na, nene owa vbo yi, nene owa vbo nene ọ kitu, nene owa vbo la wo wo, imẹ rre ne ẹmwẹ ne ọ ma ma kọ ne u ladian na, emwi ne I rre ba wẹ, ne u rhie igho mwẹ, igho ne imẹ ma re, ne u rhie mẹ. Ọ ma kpẹ sẹ, ọ ma kpẹ ne igho ne u ke amwẹ Osa na, ọ ma kpẹ sẹ, de ne uwẹ ni zẹ kpẹ sẹ na ma ye kpẹ a, la rhie igho mẹ. Ah! Lahọ, I ra rinmwian lahọ. Rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ, I ma kha ghi ha. Rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ, imẹ rinmwian. Ya ha. Dẹghe wẹ rhie mẹ. Dẹghe wẹ rhie mẹ, lẹlẹ guẹ ba vbe wẹ vbe agbọn. Ah. Dẹghe wẹ rhie mẹ ni baba la wẹ. Ah, ah. Ah. I ma kha ghi ha. Ọ wa zẹ obọ yọ ma o. Imẹ zẹ gbẹsẹ. U ma rhie igho na mẹ ghẹ na, ikpa, ikpa, ẹdẹ ẹghẹ, uzọ gha da vbe ifi, kọkọ ye egbe, ayukọ, uzọ gha da vbe ifi, kọkọ ye egbe, aruọ, uzọ gha da vbe ifi, kọkọ ye egbe, ayukọ, uzọ gha da vbe ifi, kọkọ ye egbe, aruọ. Wa rhie igho mwẹ mẹ, wẹ, emianmwẹ ẹgbẹrẹ kpadu, emianmwẹ ẹgbẹrẹ kpadu. Igho ni tua hẹ vbe na. Ma ikpa. Lahọ, erha mwẹ a sa lahọ. Ugbẹn mwẹ wẹ na sa sa ma na kẹghẹ ni a dee. Lahọ. Vbene Osanobua, ẹ i ya rinmwian, wẹ kẹkẹ vbe ọdafẹn. Ẹghẹ ne ọ na rre agbọn, wa do a sinmwi Osa na. Sokpan, wẹ rhie ẹghẹ kherhe ne imẹ, imẹ ye rinmwian uwẹ. Wẹ ni rhie nuẹn sẹ yi. Na wa ẹghẹ na wa mwẹ na rre agbọn na do a sinmwi Osa ne uwa re ra? Uwa re ra? Uwa re? U ma sa. U ma nu, de tu onu asa kẹ ne a de wẹ ọdafẹn rre agbọn to asa. Ọ ye vbe bu nene nian, igho ni a ye vbe wọlọ vbe na, vbe na ghe mẹ a tie. U ma rhie ne ima. Wa rhie igho na mẹ, mẹ egbe na kpatu. Wẹ, u kha ye egbe. I ma kha ghi ha Osa lahọ. I rinmwian mẹ ye. I rinmwian ẹ i ye. Ọma, talẹ mwẹ rọ, wa rhie igho ne imẹ. Wa rhie igho ne imẹ. Wa rhie igho ne imẹ. U ma na rhie mẹ, I gui. A wa mwẹ u da ha nẹ, ọ tie wẹ mu do ha nẹ. Ah. U ma ha mudia, wa ha vbe lomi. Ẹ, wẹ. Ẹ riọ. U ta vbe gua. U ka vbe na do sa mẹ do abọ la, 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 la gbe wa gbe. Ẹ riọ, ẹ riọ. Ẹ, u ghẹ i te gbe mwẹ vberriọ. Wẹ mẹ ọbọ. Ọma. Ẹ a sa nuaghe mẹ. Nuaghe mẹ na kpọkhi. Ẹ a sa. Ẹ a sa ka Osa. Ka Osa, wa ẹ a sa. Wẹ wa, ẹ. Wẹ wa te gbe ẹre yan na. Wẹ ni gia bi wa o. Abọ la wẹ gbe. Te gbe ẹre rriọ. Wa ẹ o. A ma wu, emwi ọmwa ẹ wi. A ma wu, emwi ọmwa ẹ wi. U ghẹ i te gbe ẹre rriọ. I ma kha ghi ha wẹ re. Okhuo na. Ọma, ọmwẹ la wa, la wa, na zẹ oyọ vbene a ya ha sa ni ẹ. Adesuwa! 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 Sato, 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 Sato. Gu mwẹ guan, vbọ sunu yi? Erha, erha, mo ne ba erha. Vbọ khin nian wẹ gu mwẹ guan? Erha. Sato, Sato, Sato. Samẹdẹ vbọ khin? Erha. Erha mwẹ vbọ sunu? Erha, odugbo, orikoro, orikoro, orikoro. Erha mwẹ. Orikoro. Erha mwẹ. Orikoro. Deke nọ khin dọmọ mẹ. Deke nọ khin. Wa sẹ na, ọ sẹ wa. Wa sẹ, lahọ. Lahọ, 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 wa sẹ. Ọ lahọ. Vbọ sunu ne okhuo na rrọọ vbe ẹguae na? Ogie mwa tọ kpẹre, gie mwẹ. Irigbo wẹ na ba, ighe ọrikọrọ. Ogie mwa vbe akede na, baba. Ọrikọrọ. Awotọ ne okhuo a, eni. Awa ẹre ne ọ ba awa ẹre ne do. Awa ẹre ne ka ya fẹ. Kọmwakọmwa ne ọ rhie ukọrọ, a i hẹ ye otọ na. Wa ọna nian, wẹ vbe wa ghi lele iran, ne uwa ya uwa miẹn adeghẹ ẹmwata ẹre nọ. Ọ na gha ye vberriọ, wa ghi mu ẹn, wa ya mu fi iran owa. Wa ghi mu ẹn ni khare. Wa khian ru. Egbe na na je vbenian na. E flower mẹ wẹ ne Efosa trim. Fosa! Fosa, lare, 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 lare. U bọ muan. Ija, ebo ẹ mu wẹ vbe ifuan. Ma vbe garden kẹ ma hi ku obọ ni vbe ọma. Fosa, ọ mobọ wẹ. Egbe rran mwẹ o. Vbe ubi akede? Ẹ wẹ gba mwa yi. Ọ wẹ gba mwa yi. Fosa, wa winna vbe ẹguae na. Akaba nia. Fosa, vbe na hin? Vbe na hin ku? Erha ke fidi lele ma nia. Ne ẹguae na je na, ẹke ne mẹ je na. Wẹ ma miẹn avbe ebe na. Ya wẹ ne u winna na. Avbe ebe na, wẹ sẹtin rhie obọ ruẹ ya rrọọ. Ah, sika. Mẹ a rre ku ebe vbe ẹguae. Ah, tuẹ, asan wa tuẹ fua wu. Ẹhẹn, so, vbene ọ de ni? Ivbi ghe, u ma rere tama mẹ wẹ chief guard igho obọ ẹre vbi. Fosa, vbe I miẹn wẹ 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 flower na ẹ? U na wẹ ọsọn ghẹ ye wẹ, te ye wẹ ni kẹ o. U na, ne I kha miẹn ni iran gia ẹre. Ẹ na kha miẹn ni iran gia ẹre. Gbe mẹ, ọ mwẹ gbe iran ma ti gia ẹre. Fosa. Ọ wa ma ghẹ, Fosa. Imẹ wẹ wẹ tama iran, bi wẹ ne u ye obọ ruẹ eva na ya tobọ ruẹ gia ẹre. Mẹ. Ẹ o, chief guard ẹ winna nian. I mọ gba uwu wa ya vbe ẹguae na. Uwẹ ni, ne I kha miẹn ni iran gia ẹre. Vbene iran ma i gia ẹre na nian, u i ke, a ke miẹn wẹ ọ sẹ owiẹ vbe akhuẹ. I ya tobọ mwẹ rhie ne a ya gia ẹre, ne I ya gia ẹre. Ghe, I ya keke ni rhie na dee. E flower na ma na i trim ẹre. A do wẹ ikpa vbe ẹguae na, ọ mẹ kpa ne uwẹ, ke ọ gha rhiẹnrhiẹn wẹ yọ vberriọ. Ẹ o, de wẹ ke a gualọ vbene a ya rhovbiẹ ọmwa. De ne ọ vbe kan ovbi kan flower, ena evba ne uwẹ ra emwa wẹ viẹ. Wa do a go flower, flower, flower. De ọ ghe rre uwẹ ne ọ rre uwẹ gbe. Wa miẹn, do ukpa nian, ẹ ne u ma na miẹn odọ ọzọ na ye ku ye palace wan. I ka mẹ ra dẹrẹ, ye mẹ ni rhie ọmwẹ, a wẹ hẹ o, Efosa, usi kẹ mwẹ gbe, usi kẹ mwẹ gbe. Ẹ ya wẹ kukulu emwa. Baba ọ mu uwa o. Uwẹ kere ukere ni, wa de do vbe emwa ne uwa uwẹ. Mẹ ọni mẹ ghẹ tunu wẹ mwẹ. Mẹ, ne uwẹ ye mu hama wi mẹ to mẹ. Ofẹn. Are, ne uwa ba mwẹ osa, ọ na gbe egbe wa. Te ọ khian ha mwẹ re, rhunmwuda a ma wu emwi ọmwa gui. Erha uwa na gbe egbe wa ba igho nọ mẹ mwẹ, ne mẹ ke na sa. Iye. Fo ye vbe na. Ẹ o, ọ rhie igho mwẹ mẹ. Ọ rhie igho mwẹ mẹ. Iye. Erha mwẹ ma rhunmwuda Osa gbe egbe ẹre rua. Osanobua kpa emwi ne ọ sẹ ne erha mwẹ na gbe egbe ẹre rua. Vbene erha ma na gbe egbe wa rhunmwuda Osa na nian, te u fian o, te u gua guan ne erha. Erha, emwi ne ọ ye ni erha nẹ nọ, ọ khian mwẹ Osa. Emwi ni te ọ ya sa, Osa ni te ọ khian igho ni te ọ rhie gie awa mwẹ. Ọ ma wẹ ni, erha khian nọ ghẹ emwi ne ọ ye ni. Iye. Ọ khin. Ọmọ ne ọ wu nẹ ti vbe ya wẹ Osa. Ma he, igho ni ne sẹtin ya sa. Okay, ọmwa ne ọ wu ne sẹtin ya mwẹ osa. Vbene a miẹn ọmwa ne ọ wu ne sẹtin ya mwẹ osa, ivbi ne ọ wu, iran ghi ya mwẹ osa. Vbene ivbi ne ọ wu ma na mwẹ osa, emwi ne ọ gbe rhian egbe. Osa ma wa mi da ye la wẹ te bu ni ma, mẹ mi ma ya osa. Ma mẹ tin ya osa rhunmwuda, ẹ i ma osa. Ma rre wa vbe ra mwẹ osa. Wa wo mwẹ. Wa ya osa. La ọni sẹ emwi ya viẹ. Wa ya osa. Mẹ rhie uwẹ osa. A, ọtẹn mwẹ ne kherhe rhie uwẹ osa. Wa wo mwẹ. U sẹtin ya osa ne erha ẹre, emwi ne ọ gberra sẹtin vbe gbuẹ. Emwi ne ọ gberra uwa khian gbe uwa ye emwi igho ni. Uwa khian osa, a ma wu, emwi a ma wi. Gba! Wa ke gbe, wa ke gbe, wa ke gbe. Erha, emwi ne ọ ye rẹrẹ nọ. Osanobua wa. Send by fire. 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 Fire, fire nọ. Fire, fire. Ọmọ ne ọ mwẹ osa, ne ọ ma mwẹ osa, emwi ne ọ gbe okpia ni wa gbe emọ ne ọ biẹ. Emwi ne ọ gbe ọghe, emwi ne ọ gbe ebe na gha gbe ne uwa. Wa ma na mwẹ osa. Wa ma na mwẹ osa, ne uwa ye ukhiẹ mẹ gho, wa ye ukhiẹ mẹ gho, da wa he vbe ne. Ọba ẹ wa mi da o, ah. Ba, mi ya viẹ yi, mi kere uwa viẹ. Alo. Wa wo, ogie na iti wa. Wẹ vbe ore okhuo na, ibiẹka na sẹ ma, do khan miẹn ẹguae wẹ ne ọ ye ne iran gha rriọ, wẹ ru wẹ ọmọgbọgbọ, ọ gie ne iran ẹre ẹbọ ẹre. Ẹ rhie wa tama mwẹ. Enogie wa tọ. Okhuo na. Ba, je gbe kẹrẹ. Mudia sẹ, ne ọ gie guẹ guan ojo gbe guẹ, kẹ ne ọ lele uwa do, wa do hẹ ne kẹn da yi. Ẹguẹ nọ. Ma ku. Wa ẹsẹ ẹvbo. Uwu ne ọ gbe ni ibiẹka na. Enogie wa tọ kpẹ. I ma kpa ma eva vbọ. Ọba mwẹ, ọba mwẹ. Efe efe ọmwa, a wẹ I do rriọ ọmwa. I mwẹ obọ vbọ, emwi ne ọ gbe gha vbe evba. I mwẹ obọ vbe ẹdasẹ, I mwẹ obọ vbe ẹdafan. Ẹ yọ ọmwa vbe ra yọ ọmwa rua. A? I ma kpa ma eva vbọ, vbe I sẹ evba ni ya wẹ a si ọsa, iran na khama rẹn wẹ, erha iran wẹ ọghọghọ. Ẹ na yi, ọghọghọ wẹ. Erha ọmwa Hausa, ọmọ ọhae, ivbi ọmwa Hausa, ọmọ ọhae. Ẹ na wẹ ne iran wẹ, ne iran viọ fo nẹ, ne iran ẹdẹ ọkpa ne iran gualọ igho mẹ rhie mẹ. Erha iran sẹ vbe uwẹ. Tobọ mwẹ, I ma na je na, I ma dọlọ obọ ogbo wan. Ma uwa ọka vbe kan wa, ma ọ gberra uwa, wa miẹn odẹ na na gberra uwa. Wẹ ma vbe si ekha wẹ, ọ ma rhie igho nuẹn vbe ọ miẹn. Enogie, okhuo na ha ẹsẹ vberriọ wẹ, erha ma na rẹn Osa vbe mudia, ọ rẹn Osa vbe lovbiẹ. Ọ lovbiẹ nẹ. Erriọ ọ ha ẹre. Erriọ vbene uwa ye gualọ. Ọkhan na khọmwa nọ to, gha wẹ, ẹmwata ẹmwata nọ. Gha wẹ, ẹmwata ẹmwata ra o. Ọni mẹ, na vbe wẹ rhie mẹ ta. Iya. Hey, Alohan. Yo, Sazẹ, hey. Emwi khama iran wẹ, Osa ne iran ru ne iran wẹ ne iran rhie igho mẹ. Erriọ ẹsẹ vbe uwẹ re. I ma na je na, I ma dọlọ obọ ogbo wan. Iye, te uwẹ khian siẹn wẹ ma ta wẹ, te erha mwẹ a lẹ emwi wu. Ẹdẹ ghi te ẹbọ ni ra mọ gbe ya. Mọ gbe ya. Wa vbe ghe emwi ọkpa o. Hia. Wa vbe ghe mwẹ o. Wa vbe ghe. Iran eva kpa ikẹ. Na ka yanyan ma, ọni rre otọ, ọni lovbiẹ. A yanyan, ọ mu ivbi ẹre nọ. Lahọ o. Alohan, ọ ka mwẹ kan wẹ a? Ao, ọ ya ye mẹ ju obọ ẹvbo na. Ne u ra unu mu vba na ba na, ọ ka mwẹ kan wẹ a? Ya de ne de no ya gba. Alohan vbe na ki na Alohan. Wa vbe ghe mwẹ Alohan o. Eyi yan wẹ. Eyi yan wẹ kana. Enogie wa tọ kpẹ. U ta nẹ. Okhuo na do. Ne odẹ gha ru egbẹn. A khuọ egbẹn. I ya khuọ ekẹn. I ya khuọ owiẹ fio. Wa wa sẹ owa ban, erhuan egbe ni gie gha rhie list ebe guẹ, na gbẹnnẹ emwi na ya ye ula. U khian vbe aro ọguediọn, aro ẹbẹ vbe oro, ọsọkpa ẹre nọ, u khian vẹ. U gha mwẹ obọ vbe uwu ne ọ rhie ugha rre evba rrie owa. Rhunmwuda, a ma rẹn ne ọ khian izi nẹ. Enogie a rẹn rriọ. A sẹ tie egbe na sọn, ẹdẹ gbe ọmọ. Ẹmwẹ ne u ta ọ ghẹ guẹ. Ẹ o, ẹmwẹ ne u ta ọ ye guẹ. Wẹ vbe yo Sazẹ. Emwi ọkpa nọ rrọọ ma gbe rẹ. Mu mwẹ, a zẹ ba ma gha zẹ siẹn. U mu egbe. Wa do ya ye, ya do. Ọ te ka mu egbe ye. Emwi a rhie. Wa họn ọkpa vbọ, u vbe ka yọ. De u ma vbe rẹn vbọ? Ya fo ke ma. Ma, wa fo. Wa ghi ya fẹ ẹbọ nii. Owiẹ vbe ya khuẹ nii, ẹkpakọn, ẹkhuẹ, a die evba ofigbọn. Uwa vbe vẹn do ru wẹ nena rhọkpa. Oka ọvbọ ne uwa fẹ ẹbọ ye ọmwa wa fotọ. Da, vbene u mu egbe ẹre vbe ẹvbo na na, ọ ke ne ima rẹn. Kpakọn, a khuẹ, ọmwa ya lele. Wa ye die ẹvbo nọ ya, u die ya, u mwẹ obọ ogun ne ọ gbe gha rre evba, u mwẹ obọ vbọ. A gha rẹn vbia. Ẹ vbe mwẹ. Alohan, ma wẹ ka gbe ẹzọ. Ẹvbo, ẹvbo, ọ gu ẹ kuan, ọ gu ẹ kuan. Ma wẹ ka gbe ẹzọ ẹvbo na, Alohan. Lahọ, na, lahọ, na. Ẹ yẹ ya sisi nẹ. A miẹn mwẹ ye obọ ẹ. Ọna. Yẹ ka miẹn la nọ, go atọ. Yẹ ka na wa lahọ. Wa gho tọ ye wẹ yo. A rhe te na ta na, ogie wa tọ kpẹ. I ya rhe te uwẹ ẹse na nian. Igho mwẹ wẹ ne iran rhie mẹ. A ma wẹ yo ẹgui. Igho mwẹ wẹ ne iran rhie mẹ, wẹ ne iran rhie mẹ, ya dẹdẹ ne I ya vbe nene. Wẹ ne iran rhie igho mwẹ mẹ o. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Igho ni tu wa ha e. Wa. Wa. Erha mu aro sẹ, ye ma sọ mu a. Tu wa ha e. Wa ma na ha e, wa mi. Wa ghẹ mọ, wa la, wa dẹ obu wa wo. Erha wo egbe. U gha ma fa e. Ha. Eno gie ta wẹ na ba tọ, ghe ba te. Wẹ ma ko na. Ekhọe ne ọ wegbe a sẹ. Erha okhuo na ye na. Wẹ ma rẹn ye. I ma wa rẹn ye vberriọ. Iye okhuo obọ, okhuo ni ne ọ wu vbe evba tie ẹghẹ, ọ wu agbẹna wu kọkua ẹre. Ọ kẹkẹ ne a ke do miẹn wẹ ukpọn ne ọ yọ a ya ẹre nọ. Iye ni, ẹguẹn ẹtin ne ọ ladian vbe akhara ẹre. Iye ni, ọvbokhan na vbe ọ rre uvbi, vbe ọ rre uvbi. A wa tama mwẹ sẹrriọ, ọvbokhan ne iran gba gbinna vbe school. Ọ na iyẹn viọn aro. Asọn, azẹn ghi zẹ iyẹn gbẹn aro, gbẹn aro, gbẹn aro. Esagiẹn na to egbe, ọ na ka, ọ na wu. Ọkhan na, ọkhan na. Ẹdugia tie ẹkpo rriọ, te ọ fi eniẹn werriẹ. Baba. Baba, wẹ ya wu kpa si ima ẹvbo nian. Baba, iye wu, ọ ma wẹ ima khian owiẹ. Baba, wẹ ya wu nian, ọ ma wẹ ima khian owiẹ, Baba. Baba. Baba, gọmwọgọmwọ ne ọ gha vbe obọ ru uwẹ, Baba, tie mu. Baba, tie mu. Baba, la yare o, Baba, yare o. Baba, yare o. Imẹ ta si, ẹ imẹ ta na vbe. Ẹgafan ma fian wọn. Ẹ mọ gbe ẹre. I ma ọkpa ma eva, I ma ọkpa wẹ mẹ ọ gbe ẹre. Irẹn tobọ ya gbe egbe ẹre wa. Dọ wa gbe irẹn tobọ mẹ, sokpan mẹ rẹn wẹ, mẹ ni yuẹ. I ma ọkpa wọ. Iye, wa ye mu mwẹ o. Wẹ wẹ akhuẹ, ẹ uwa ghi rriọ enogie na. Te uwẹ zuọ na, u mwẹ mwẹ. Te emwi kan gban khian wẹ o. Imẹ ta na ghẹ mẹ ọgbokpa ni ghẹ, irẹn tobọ egbe egbe wa, ima dẹdẹ obọ ogbo wọn. U ma họn? Ẹ yọ ọmwa vbe na yọ ọmwa rua. Ẹvbo eva ọmwa wẹ ne I do rhie ọmwa. Mẹ vbe a rẹn vbọ. Ekene ọkhọn wẹ ne iran rrie. Mẹ vbe mu egbe mẹ vbe ya yọ ghe enogie. A gha ẹbọ ne gha fẹn. Emwi kemwi ne a wẹ na ru ye mu egbe ne a wẹ yọ, mẹ gha tobọ imẹ gha ọkpa ẹn va wẹ emwi ne ọ gbe. I gha rhuma na ya gbe. I gha vbe gie ọmwa ne ọ gbe mẹ. Ẹn, I ye tae, wa rẹn wẹ u mẹ obọ vbọ, u rherhe tae ladian, ne iran emwi ne iran ru yọ, rhunmwuda I ma ho ne u wu mwẹ. De emwi ne ọ bọlọ wẹ ye emwi kan gban khin wẹ ọna? A, a khian ta dee. I ma dẹdẹ obọ gbe owan. I ma dẹdẹ obọ gbe owan vbe mwẹ. Keke ne I na tae, siẹn mẹ. Siẹn mẹ. Ọghe ne ogie ni, lele mwẹ a khian. Khama iran wẹ iyuẹ ma kpọnmwẹ eva. Iran ta vbe eke iran vbe ta khama iran ma kpọnmwẹ eva. I mu unu mwẹ, ẹ i mẹ. Emwi nọ, iran emwi na ru yọ wẹ, I mu egbe. Wẹ, ne imẹ ya bi wẹ, mẹ sẹ wẹ, wẹ mu egbe dẹ. Wẹ bia egbe ba. Sokpan rhe khian rhe de na tọ ha vbe osa. Ọ wu. Ivbi ẹre, ọ mwẹ osa. Da fo ye vberriọ. Enogie, ẹghẹ ne a mudia mudia kọ mwa. Iran ni wẹ egbe te do ya ro si amẹ, ne a wẹ emwi ne ọ khẹke ne ọ kẹre. A gbele emwi nẹ vbe usun egbe vbe odọ. A ya ru iye ne ọ maa, a ya ru ukurẹ, a ya ru afian kpegidi, gbele emwi nẹ. A na wẹ, a ru ediọn ne uwẹ tota, na sẹ wẹ, evba ọghe ediọn ne ediọn. Igiọ mwẹ rere ne ọ ya ye ula mẹ ọghe ediọn. Na ne obọ kẹ ni wan. Wa tọ kpẹ. Ne ọ vẹn mu gbegbe, ne ọ vẹn mu gbegbe. Ọ wẹ sẹ gia rrie. Zẹ vbe aro ẹvbo, uvie, wẹ vbe ghi wẹ ne I ya fẹ nẹ vbe odọ, ọ na ghi na khian si tan. Ohẹn, wẹ vbe ivbi Iyosẹsẹ, u ghi ladian, igho vẹ. Iyore, uwa ru sila do ye wẹ. Ọmọ, ogieva, I gha wẹ ne a gbe owẹ ye ukpọn. Ne a wẹ ne ukpọn hae. Okhuo, u ghi do vẹn nian. A deghẹ u mwẹ obọ vbe ugu ne ọ gbe gha rre evba. De evba sẹ evba. Olighi. Otighi. Ọ ku esagiẹn ne ọ rre ẹvbo na. A deghẹ u mwẹ obọ vbọ, enikaro zẹ ore nọ egbe. Sokpan, a deghẹ u na mwẹ obọ vbọ, u na wẹ ne u rhie owẹ ye otọ, ne a miẹn otọ ẹre. Okhuo, ke ma fi ikpẹdẹ iran. A ya si okhuo na ghe nuẹn. Canopy. Eba canopy. Ni kọtẹ yeye. Iyare. Ẹ vberriọ. Enikaro ne ọ rre otọ na. Ẹ o, igiọ ẹ mu. Ọni ni sago mwẹ. Ẹ si okhuo da ne ẹbọ mwẹ. Wẹ sa mwẹ. Ọ ya wẹ khin tọ ne ọ gbe emwi. Ẹ giẹgiẹ na. U ghi do vẹn. Ladian, ladian, ladian. Ibata ye wẹ nẹ. Okhuo. U ghi rhie osogha na nian. Ne u ya vẹn, a deghẹ u mwẹ obọ emwi ne ọ sunu vbe ẹghẹ na, a deghẹ u ma kpa ọma eva vbe uwẹ. Uwu ne ọ kpẹ, egha ne evba. A do wọ yẹn gbe ọfẹn nene ẹbọ. Ohan mu mwẹ. Wọ fọ ra? Ohan nọ. Okhuo na, u ghi vẹn. Sokpan kpalọ, u sẹrẹ wẹ ẹbọ na, ọ ma gbe, ẹ nọ ne u ka ya yọ nẹ. Miẹn mwẹ re. Eo, canopy vbe ya sa nukua. A nọ wa vbe ẹbọ na. E canopy, canopy ni, canopy wẹ nọ. Eo. Ha? Ẹ gui, ọ da. A nọ ha. Ẹ tie mwẹ yi hẹn, ọ da mwẹ. Umian, ọ ye ni vbiẹ nian. I bẹghe canopy wa gba yi ba wẹ. A gba yi ba, a gba yi ba wẹ. Eo. Enikaro. Ẹhẹn, exactly. I gha mwẹ obọ ne ọ lighi ẹvbo na. Hey, hey. Mwẹ obọ. A nọ ha, wẹ mwẹ obọ khin wẹ. Ẹ o, egbe giẹgiẹ ni. A o, nene canopy ba wẹ a gba yi a. Eo, ọkhan na mu fi sẹ na. Enikaro. Mẹ ne Edugie ne ovbi erhunmwu ọkpa sa rẹn. I na mwẹ obọ, I gha mwẹ obọ emwi ne ọ gbe gha rre evba. U vbe mwẹ obọ ne ọ gbe, a i rriọ. I vbe mwẹ obọ ne ọ gbe. Ohan nọ, ṣe werriẹ. Ọ te si ikpẹdẹ iran, wa gu iran ye mẹ. Ẹ o, mẹ ne Edugie ne ovbi erhunmwu ọkpa sa rẹn. I mwẹ obọ emwi ne ọ gbe gha rre evba yeye, vbe ta ba mwẹ. Wa zẹ orhu mẹ gbe. Ogiemwa, obọ kẹ nẹ. Wa ta kpẹre, a wẹ ye. Mama, a i gha ghe, a vbe kpa, ẹ kpa wa, mama ghi yọ. Lare, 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 ẹ kpa vberriọ, ẹ kpa kaka, ne Ogiemwa dọ kpẹre. Ogiemwa. Jollof rice gbe rre vbe canopy. Vbene uwa viri viri ẹgha ne evba vbe obọ ko ẹke ya. Ne uwa ya ya vbe fe bọ, wa wa egbe egbe wa fian obọ wa ha osa. Uwa ni ha osa, vbe ẹgha ne evba wa ha osa. Uda a ma wu, emwi ọmwa wu. Uwa rhie igho mwẹ mẹ. Wa si igho mwẹ rhie mẹ. A vbe khian vbe de na, ife nẹ. Igho mwẹ nẹ, ẹgha ne evba mwẹ mẹ. Wa vbe gbogbo wa ya gu mwẹ sẹ osa ni. Wa tọ kpẹre, ya wo wa. Wa vbe gbogbo wa gu mwẹ sẹ osa o. Eo. mẹ ye o. Esanzẹ. Ike ọhẹn na yọ ghi. Okhuo ni vẹ bọ. Enogie ba canopy ba ẹ. A vẹ mu ẹbọ, sokpan ma ghi yọ ẹ. Ẹwu nọ ma. Ẹwu nọ ma, yo tu ma mẹ ni ka ẹ. Ẹwu nọ ma. Enogie. A do miẹn uta wa ẹwu nọ ma. E jollof rice de butter ye. Ọ mu iso mwẹ. Ẹ ti wa vbe zẹ ẹmwẹ ọkpa o. Sato. Iya. Ọ sunu ẹ? Sato amwẹ. Sato amwẹ, lahọ, lahọ. Erha ya mu nuẹn ne uwẹ a de si nian. U ma re. Eh? Lahọ, vbe evba ye. Ọ khẹke ne irẹn vbe a rrọọ ẹko mọ. Ẹ te la ẹnẹ te rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn. Ọ rhiẹnrhiẹn na. Ne emwi ne irẹn vbe a rrọọ ẹko. Ẹ o, I rhie mwẹ, ẹ wan mwẹ egbe mwẹ. Sato amwẹ. Uwẹ ni ghẹ lele baba. Eh? Uwẹ ni mẹ lele baba. Ọna ne uwẹ, ọna ni ọ wẹ rhie obọ ne imẹ na. Wẹ vbe uwẹ ọkpa ẹkan, ẹ i gu agbọn mwẹ. I ma hiẹn hiẹn, ah? I ma na miẹn igho ne ima ya zẹ nẹ ẹse. Igho ne I ya ha ẹkpọlọ gbe. I ma na miẹn igho, ah? Uwẹ ni rhie vbe ẹmwẹ mwẹ egbe mwẹ. Egbe mwẹ o. Ẹ wẹ te ima gha zẹ ẹse, ghe ọmwa gha rhie ikorọ vbe ẹvbo na, ghe te a zẹ ẹse, ẹse bun ne ima gha zọ. Ehẹn. Evba ni nene ẹmwẹ ye na, vbe ima na miẹn igho ne ima ya zẹ nene ẹse, nene igho ne I ya ha ẹkpọlọ gbe, sister, vbe ima na miẹn igho. Eni ya imẹ rre emwa na na, egbe wọ mwẹ o. Irẹn wẹ, igho lọghọ na miẹn. Wẹ ka vbe rhie evbare nẹ. Ka vbe rhie evbare nẹ. Wẹ ko na vuọn wẹ ban evbare na ya rrọọ wẹ ko. Ma miẹn ẹtin ne ima gha ya wẹ wẹ ẹmwẹ egbe, ẹmwẹ ne egbe baba. Evbare nẹ. A wẹ te vbe emwi ne ọ miẹn irẹn vbe a rrọọ wẹ ko. Koyọ, kpagbe, kpagbe, kpagbe. Koyọ, egbe na. Do wa ma odọ. Baba. Wẹ te do miẹn. Mẹ. Dọmọ. Awẹ ma uhunmwu gbọ khin. Te do miẹn, baba. Baba, nuna. Kpagbe, kpagbe. Kpagbe, kpagbe. Baba. Ọ ghi ra mu ya mwẹ rre, baba. Wẹ wẹ mobọ wa ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe ẹvbo na. Keke vbe wẹ wa vbe Enogie, ọse kankankan wa ghi. Wẹ Enogie a khian wẹ emwi wẹ ma na rre evba ẹmwẹ. Baba, ne u la wowo ne u gie obọ ima vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe iyeke. Ne ima ya ru ẹmwẹ ne egbe ọghe erha mwẹ. Ne erha mwẹ miẹn na rrie owa. La wowo. La wowo, baba, lahọ. Erha mwẹ, eo. Erha mwẹ, ọ i wa rhie fua vbe owa. Ọ rhie fua. Ọ i wa rhie fua, mẹ erha mwẹ. Ọ i wa ruẹ, erha ma gie esa. Ne u la wowo, ne u la. Ma esa. Ẹ o. Ẹgian mẹ. Wẹ wa miẹn ọẹn. Baba, lahọ, la wowo, lahọ, rhie iyobọ ne ima. De gbe iyobọ nọ khin. Wẹ ma wa tu huẹn, huẹn mwẹ nọ. Wẹ, irẹn wẹ ne erha mwẹ ya rhie uko rrọọ. Wẹ vbe a rre vbe ẹdẹrriọ na. A wẹ ne uwa do zọ. Ẹhẹn. Iyo ne u ma gu Enogie guan. Ne ọ ka ẹgbẹ igho ne a ya mu erha mwẹ ye otọ. Ẹvbo eha, ọ wa rre uwu list ne iran rhie ne ima. Ẹvbo eha? Ẹvbo eha, baba. Avbe ya tọn uwa. Ne ọ sunu ọkhan na ne ọ khin pure water vba ni ẹghẹ ni. Ọkhan na ọ vbe tie ọ vbe igbo ni. Ewe, trailer ya mu ẹwe rre. Ne ọ mu emila ughan, ne ọ mu ọkhọ ughan, ne a ya zọ nẹ. Ẹwe ha kan, ẹvbo wa viọ nẹ na. Ah? Ọnọna, de ne uwẹ wẹ mẹ wa mẹ khian ẹwe. I khian rhunmwuda wẹ ne ẹ ya do ẹwe viọ. Ọmwa ne ọ do ẹwe viọ ẹvbo na, ta tu ughan yọ ru akpe ma khuẹ ẹvbo na rre. A wẹ wẹ na wọ ni da mẹ. Ẹ o. Mẹ khian ẹwe. Uwẹ ẹmwẹ ne ọ wa rrọọ ne uwẹ ka ta ni. Unu ya suẹn ẹsin. Uwẹ ni viọ obọ ye uwa yeke. A rriọ. Papa. Ẹ, mẹ a ti wọ na vbọ. Wẹ sẹ, papa, wẹ sẹ. Papa, wẹ ni viọ obọ ye uwa yeke wa. Baba. Ẹhẹn, sikẹdian. Wẹ sẹ, mu ye kere viọ obọ yọ. Ọmọ o, ọmọ o, mu ye kere. Ẹ o, baba, ẹ kpo obọ ni kha ẹre. Wa ya kha. Zẹvbe ne u mudia ke ima, ne u ke ima gu enogie guan. Ma ya wẹ bẹrẹ erha mwẹ, ma miẹn na mu erha mwẹ ye otọ. Ne u la vbe owo rhunmwuda erha mwẹ i wa rre uwa vbe ne ọ i rhie fua. Ọ ma isa. Ẹ o, mẹ isa, baba, ọ i wa ru ẹre otọ mwa. Baba, la owo. Ẹ, u kpa egbe. Ọnii nọ, ne I gbe enogie khẹ wan wa. Ẹ wẹ, I ma ta vberriọ, ẹ o. Ẹwẹ, erha te ghe. Ọnii nọ, ne I khama enogie wẹ, emwi ne ọ khẹke na ru vbe ẹvbo, ne ẹghẹ wẹ, ne ọ gi uwa mu erha uwa ye otọ. Baba, I ma gha vberriọ, a mu erha mwẹ ye otọ kpa iye. Ẹghẹ ne erha uwa na rrie ukorọ, mẹ ọ diri ye a enogie ọ da yi. Hàn? Iran ghe ọmwa rhọkpa ma. Uwẹ gha ba tie ẹbọ ye ne ọ lighi ẹvbo. Mẹ gha ikpa ni na khama enogie wẹ, emwi na te ru vbe nian na, ne ọ vbe nian na, ekhua ọba ni mu wọ han. Ah. Ibiẹka ma khin baba ne uwa ya tọn ima. Iya, wa gie ẹghẹ. Ọ ma ghe erha mwẹ a ya rrie ukorọ nian. Ne ọkpa nọ mwẹ wan uwa rrie ukorọ, wa ne kẹ uwa i to mwẹ. Ma yi ẹ. Ọ ma gu mwẹ ghẹ nẹ. Wẹ sẹ, ma ghẹ ke ma fi ota nẹ, I gha rrie ewan nẹ, ya gie na tie wẹ. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, wa tọ ni ma ga, baba, wẹ sẹ. Ọ ma esun, ọ ma esa. Wa gba okotọ, ọ ma, ma. Kai. Erha sa, ọ sa gbo emwa yi. Wa wọ hia vbe agbọn, mọ rrie ukorọ. Ọ wa sẹ. Ọ ma i te do miẹn wẹ ovbi ẹre kha. Ha. Ha. Irẹn ta na, eya uvẹ. Emwi ne I bọbọ tie ruẹ ba na khin, ovbi ne ọ ghọ mwẹ. Ovbi iyuẹ ye Imafidon. Brother Imafidon. Abe mwẹ. Ẹ o, ọ tie mwẹ. Ọ wẹ irẹn ye sukuru fo nẹ vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Rẹn mu egbe ne irẹn ya die owa. Ọ wẹ irẹn die owa? Ii, baba, u vbe sẹtin Imafidon dee, wẹ vbene ọ je ẹghẹ mwẹ. Obọ mwẹ ne Imose, ọ khẹke ne u rẹn wẹẹ, ọmọ dan gia biẹ, ẹ gia gbe uwa. Imọ ẹre ne ọ bun, wa efa na kpa nọ. Emwi ne mẹ ma tie uwẹ ba, wẹ ọ wa viọ eba sẹ aviọ ne irẹn nẹ. Wẹ kevbe erha na fi usọ nọkpa, rẹn gha sẹ owa. Ọ wa ma vberriọ, ekhọe. U ghi tie Ẹfosa, ne ọ ghẹ u gha re. A deghẹ emwi rrọọ ne a gha dẹlẹ yọ, ọ khẹke vbene ọ ke ẹvbo ebo dee na na, a vbe dẹlẹ emwi ẹvbo ebo ye uwu owa ẹre, ne ọ mu aro rrie otọ. Ne a miẹn eke na dẹlẹ yọ ke sẹ uzọla ọkpa. Ya tama. Sẹ ya, ẹkhokho ya fẹfẹfẹ ne ọ rre owa na. Kene ikun lẹ yi vbọ, a i zọlọ, a i dọlọ owa na ya yi. Emwi kherhe ni khin na, ọni emwi ne iran. A ma dẹ ọse ruẹ gha lele gha dee. Ẹ ma ta vbe iran ti mu ebo rre, wẹ ne ọ de emwi gu mẹ. Ọ gha dẹ ẹja. Iran vbe rọ wẹ miẹn. Okay. Ọbokhian mọ, ọbokhian. Ne imẹ ghọghọ ye wẹ, u miẹn uhunmwu ya isupa. Vbe America ghi vbe a ye kẹkẹ vbe sukuru. Yeah, Dad. America ma na. Emwi ya vbe America rẹn, e ya fe. My boy. Emwi ya vbe America, e ya ma. Understand? A study vbe a ni, is a great. It's a great story. Baba, so, emwi ya ma. Daddy, avbe tea, uyan nọ rre dian. Oya, copy ẹ mẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan. Wa vbe sẹ ukpo ni ye na nẹ, ọ gha rẹn. Zẹ vbe ne ogie ẹvbo, ọghe ẹvbo. Uke họn khua khu, ọ i kan wẹ. Ẹ i na wẹ ọma, vbene ọ rhirhi gha ye, emwikemwi ne ọ rhirhi gha sunu ẹvbo na, ẹwaẹn, ẹwaẹn, ẹ i ye ẹko ya ru ẹdẹ ọghe khian, ne a na miẹn wẹ a ye miẹn ẹvbo na khian, ehẹn nẹdẹ. Erriọ nọ mwẹ, erriọ nọ, ne u na rre na nian. I ya ru ni bẹ school. Wow, that's great. Nọ Joseph. I ya ru ni bọ. Otọ ne iran ya bọ ẹe, ọ wa rre ukpọ wa kpa ni. Otọ nọkhua. I mwamwa ẹn nẹ vbene iran ya bọ ẹe. Okay. Ẹ i yo ni yo na. Ẹ nọ. Mama, a problem here. Wa ya koko kugbe na ya. Italẹ mwẹ rrọọ, I ya wa rherhe suẹn, ne a miẹn wẹ I mu ẹsẹ ufomwẹ. Ne uwẹ vbe gu imẹ gha gba oghọ ni. No, no, it's gonna be great. Eni ya fe, we go put them in order. Italẹ mwẹ rrọọ, ọmọ ọkhẹ ye eke nọ wa, usẹ owa nọ mwẹ, emwi ya ma. I gha bọ ẹe, I khian gie ẹkpẹkpe. Ne ọ bẹkẹ mwẹ sukuru ni. No problem. Bẹghe ya, ya ghi mose. Yeah, Dad, you're doing a nice job. Sister. Sister, wẹ wa rre dian? Sister, I wa gualọ wẹ lele ya sin, mẹ u rre dian. Ha? Ẹ o, sister, ẹ khama mwẹ vbe tu ye viẹ. Ẹ o, I viẹ yeye. Uwa ru vbene emwi ya ya de yọ. But mi o. Sister, ọ ghẹ mwẹ Osanobua ne baba kẹkẹ ye uwa. Gie a ye vberriọ. Osanobua a bọ yẹn, ọ miẹn ima fan. Ini Jesu. Ọ ya ye Osanobua ye uyi ma rre na ye. Osanobua do bọ yẹn ne ima. Sister, Osanobua miẹn ima fan. Wẹ ye Osanobua ye ẹre ima ye ra agbọn. Ẹ te Osanobua ma miẹn ima ni. Ah, sister. Osanobua ye uyi ma rre. Ọ ghẹ Osanobua ye Ọbokhian. Kojọ, ọbokhian. Usedian. Sia. Tota. Kọ. Do wa ma wo do. Lahọ ire. I do emwi wẹ ne u lahọ. Ne u gu mwẹ gu ibiẹka na guan ne iran rhie igho mwẹ mẹ. Ah, ne u gu mwẹ gu enogie guan. Ne enogie te ibiẹka na, ne iran sa ne iran ru. Ne iran rhie igho mwẹ mẹ. Ẹ i rre ba ne u lahọ. Te I wa kpẹyọ kpẹyọ. Ọ winna, ọ winna na, ọ kẹkẹ ne ivbi ẹre ha wọn sa. U gu mwẹ khama enogie. Ẹ i rre ba. Khama enogie ghẹ. Iran ha wọn sa o. Mẹ ma rẹn vbe mẹ a ya guan ye na hẹ. Iye ọse ni dẹgie, iye ọse ni khiẹngie. A na ha wọ sa. Mẹ wu wa vbe ọgbade, ovbi ẹre ne ọ wu, ne ọ rhie iko nọ. Ọ wa da le emwa na, ọ da so le emwa na gberra na. Emwi na wo nian, iran ma sẹtin do ovbi ọkhọ vbọ. A ma wẹ we. Ọ da wa so le emwa, wẹ vbe de do khama mwẹ wẹ, ne I ya rinmwian enogie. Deghẹ tama enogie. Ẹghẹ ne okpia ne u na viọ ula mwẹ ni, mẹ vbe viọ obọ yọ wẹ, mẹ na, ẹ ọ khian si osa ni nuẹn. Mẹ. Wa ha wọn sa o. Mẹ. Wa gu mwẹ khama enogie wẹ ne ibiẹka ni do ha wọn sa. A ma dẹ giaza, a ma khian giaza, ọ kẹkẹ na rhie emwi aza giaza nẹ. Wa ha wọn sa o. Erujia. Mẹ. Wa ha wọn sa. Ọ khan ni de wa so le emwa gberra na, iran ma ti, ọ wẹ rhie wa ye otọ, rhie wa viọ obọ so. Ẹmwẹ wẹ gu mẹ guan. Ẹna gha je vbe dọ otọ o. Wẹ a vbọ sa. Ẹ o lare, ọ wa yi ma fẹ bọ. Ọ wa ya mẹ fẹ bọ. Mẹ khọ bo. Wa bẹgẹ wa rhie yọ gba nenia. I ma wu. Ọ gba gberra ne I ma wu. Vbene uwa guan ya mwẹ fian ẹbọ wẹ imọbọ ne ọ gbe egbe errian, ọ khẹke wa mu eko wa ya sa. Ẹ wa sẹ khian. U ke deba, u deba wa gbọka. U ma gbọdọ sẹ ne ọ gbọna. U vbe mu mwẹ na va re. Wa vbe osa o. Wa vbe ne ogie wa khian vbe osa. Ọ ghi mọ ye ne u kọlọ. A ti te ọ o, a ti te ọ. Wa vbe osa. Wa ma na vbe osa. Wa ma na vbe osa. Ẹyan alẹ ọgbẹn yan alẹ. Mẹ ọmọ gualọ vbọ. Ẹyan alẹ ọgbẹn yan alẹ. Mẹ. Ne ọ wu ma ẹkẹ. Ya, ọwọ, ọwọ, ọ i sa vbo. Ni obọ yọ ma o. Ọ i sa vbo. Ẹghẹ na bu yọ kpa nene a. Iye yọ. Iye su gia wẹ gẹdẹgẹdẹgẹdẹ. Ẹ de Bible ya hiọ re ya. Wa ka biẹ. Nọ jọ se ma ewu. Bible ne ovbi ọka ya mẹ. Iguan. Nọ do miẹn ni ta vbọ. Ọmwa ne u ni obọ yọ a o, ọ ma susẹn, ọ rhie uko nọ. Ẹ na kpa. Wa ha gia guan ẹvbo na. Oi, igho mwẹ, ko ka ye otọ ya werriegbe. Wa vbe do gie. I ma do ku ma wa o. Wa do miẹn ne ọ rhie oghe ne ọ ko ghe dee. Ọmwa ne u ye obọ gbe wẹ na, ne u ni obọ yọ a o. Ọ yọ ma rre. Emwi ọvbehe rrọọ na ya ya aro vberriọ ọgọma. Ya werriegbe rẹ khian ma o. La o. La o. Ya werriegbe rẹ khian ma o. Wa werriegbe rẹ. Ya werriegbe ma rhie mẹ wa, wa vbe ya wẹ. Ya kọ mwẹ na wo ye ria wọ ba. Mẹ vbe ọghe ọmọ gualọ vbọ. Werriegbe rre rhunmwuda uwu egbe. Ah! De ohan gia guan ẹvbo na. Ohan gia guan. Ọna gba ọmwa ne u ni obọ yọ aro ne ọ wua. Ẹ, otiti a ya fẹ bọ. Mẹ ne mẹ vbe ya te emwi ne I ghẹ ta. Ne iran vbe wẹ ne kherhe kpa gbinna, ekpa ka mu ovbi ẹre, ọ na wu vbe asọn ni. Otiti a ya wẹ fẹ bọ, ẹ wa nene ugu ẹbọ to. A wa la mẹ o. Vbene a ye, a ghi rẹn nian de wa khuẹ yan nẹ. Emwa ne unu da do asosa, erriọ wọ ye igho to vbe otọ. Osanobua gie sa, ọ gha sa, mẹ rre okhogbo. Mẹ wo ota nẹ a rhie ewanniẹn ne ovbi ẹre, I gha lẹ, I biẹ ọre vbene ọ ya salo ni sa fua, uwu owa wẹ biẹ ọre ya khian ye. Ma vbe uwa. Ẹ wẹ. Mẹ. Ẹ. Ẹ wẹ. Ma. Ma mudia kẹrẹ nte. Ẹgui, wẹ mu wẹ mudia. Mu Imafidọn. U gualọ ọmwa? Ẹ o. Vbe emwi ya ye na? Ọ ye ẹse. Ẹvbo na wẹ ye a? Ovbi ẹvbo na hin. La odẹ kene uwa wẹ ye. Uwa mwẹ. Wẹ te wa nọ mwẹ uwa mwẹ vberriọ ni. Te uwẹ gualọ ọmwa? Ẹ o. Rhunmwuda I ma miẹn wẹ vbe ẹvbo na dẹ. Okay. I ho ne I gie uwa wẹ ma mwẹ. Lahọ, brother Ẹgui. Okay. Like, mẹ dia te gu ẹre guan, like, 10 minutes. Ọmọ mwẹ na bun gbe. Sister, sister, you fear na? Huh? Isa, wẹ gha viẹ, wa wẹ ne imẹ ne ovbi ọkhan, wa wẹ ne I khian ẹre? Huh? Agbọn ni rre, agbọn ni kalokalo nọ. Agbọn ni kalokalo nọ. Ye ikọkọ tẹ nian. Ẹkpo na wa ru mwẹ vbenian. Sister, ọnise na. Usẹ gba mwa, ọ gba mwẹ iyeke. Sister, emwi ya ma, ọnise. Sister, I ghi viẹ. Vbe wa viẹ vbenian, vbe a ye imẹ ne ovbi ọkhan hẹ? Ah? Ẹghẹ bun gbe, emwi ya ma. Ẹghẹ bun gbe. Sister, ọnise, I viẹ na. Nene okhuo vbe guan ka na, ọ mobọ yi ẹre. Ikhuo ni mose ke bun vbe ẹvbo ima na. Ọ ye mwẹ wẹ ọkpa khama wẹ ne I na tie ẹre, ọ na khuẹrhẹ na gualọ. Sokpan, vbene uwẹ ya ta na, ọ khian te khọ vbene ima khian ru ẹre. Ẹre nọ. Iran ọmwa ne uwa kan nẹ. Uwa. Ah, wa ma. Sokpan, a te kherhe keghi rre ẹdagbọn, rhunmwuda wẹ, ọlọghọmwa kherhe rre ẹgbẹ ni. A i mobọ miẹn ọmwa ne ọ ho ne ọ lele iran vbe ẹvbo na, rhunmwuda ne sunu da ya. Vbọ sunu? Vbọ ya dee? I khian gu ẹre tama ruẹ. Ọ wẹ ya. Kakabọ, I họn nian. Ọma, wa rhie mẹ sẹ. Ọba, ko. Ẹghẹ ne u ya mu egbe, u gele rẹn rhie ora rre nian. Tama. Ọ wẹ na sia. Ko na tọ mẹ. Imẹ vbene iran de khian emwa agbọn mwẹ, igbe wa wọ mwẹ, ẹ miẹn igho lo, ẹ miẹn ọmwa bu. Edian vbe ye. Pardon ma. Emwi ya ye na. Wa ru mwẹ, rhunmwuda I ma yerre wẹ I khama wẹ wẹ ne u do gualọ mwẹ vbe owa. Ah, wọ gie owa mẹ. Imẹ o. Ah, imẹ o. Adesuwa, erriọ keke nọ la ya tuorhu yẹn. Ọ ma, okuegbe ọmọ otọ, I ghi tota. I ma wẹ ne u tota, tota do a tota. U wa mu obọ sunu. Erha mwẹ ọ rhie uko rrọọ. A ma rẹn emwi ne ọ sunu, I ma rẹn ẹdẹ ọmwa sua ẹre yọ, I ma rẹn emwi ne ọ khian ize. Ne ọ wa okoko oko ne ọ rre uwu ẹvbo na. Enogie wẹ te erha mwẹ gbe ku ye ẹvbo. Vberriọ, ọ wẹ ne ima gha gualọ usu gie igho rhie rre. Ima ya zẹ ẹse, a ke do miẹn gha vbe mu ẹre ye otọ. Eke ne imẹ na miẹn igho ne a ma rẹn, ẹgbẹe vbe sẹ ma rre, sẹ ma rre, wẹ eke ne ima dẹ we, ẹvbo vbene ọ ba sẹ ne a ya vbe wẹ. Enogie otọ ni na. Enogie otọ. Okay. No problem. I will get back to you. Ọna, ẹ o. Hello? Ọ ma easy, ọ ma easy, ọ ma easy. Ya rherere na, ya rherere. Oh, no problem. Just that, ọ ghi mwẹ okhọkhọ ọkpa ne I wa vbe vbe dian. Wa vbe mwẹ some little problem ne I wa vbe solve, ne ọ wa vbe kan aro erha mwẹ. Wa wẹ, wa gha kpa uwa. Wa, wẹ ne ọ wa vbe na wẹ, vbe na wẹ, ẹzẹgbọn mwẹ vbe na. Wa gba wẹ, wẹ te ra mu a rrie egbe na wẹ bọ mwẹ. Ẹlẹ mẹ rọ. Wa nene, wa bọ da mwẹ ka bọ. Okay, okay. Problem rọ, problem rọ. You will call him message. You will call him. Okay. Okay, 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 America, Italy, ne. No problem, no problem. At least soon I will be there. Okay. Mama. All right, I'll call you later. No problem. Ko atọ kpẹ. Mi ya ye na. Mẹ ku gha vbe odọ yọn ghe dian, I ghẹ na oko mwa khian khian rre. Ẹ kọ mwẹ ne I khama mwẹ wẹ, ẹmwẹ ne okhuo ni, ẹ u ye mu o. Ẹ na wẹ ne I do khama wẹ wẹ, deghẹ nọ ne u rhie orhiọn vbọ rhunmwuda wẹ, agbọn mwẹ vbe hẹn nẹ wẹ, ẹmwẹ ne okhuo ni, ẹ i vbe nọ khian gba. Ẹ wa te wa mu ẹre ru vberriọ. Sokpan, ọ kakabọ da mwẹ sẹ ugboloko. Ọ rhie mwẹ vbe ekhọe zẹvbe Olighi vbe oyanghan ne iran wa la khian na vbe uwu ẹgbẹ ni, ekpa ne ọ kan vberriọ iran ne ọ wu. Ẹmwata ugbe ye oko. Ẹmwẹ iran dẹ vbe okhian fẹ rhunmwuda wẹẹ, orukhọ ne erha iran ru, ẹ i iran rhie oya ẹre na. Rhunmwuda, emwa wa miẹn emwi ọkpa ne ọ wa ye okpia mamama vbene erha iran ni ye ni, ọ wa gbọn lọghe irẹn sẹ vberriọ ni wa rrie uko rrọọ. Ẹ i emwi ne ọ khẹke. Emwi ọ si emwi, emwi ọ si emwi, a rẹn wẹẹ iran wa wa. Sokpan, avbe erha ima nian, iran gie iran mu ye otọ. Sokpan ne ọ ghi wa vbe di mẹ sẹ vbọ, erha mwẹ wẹ irẹn kue. Ọ da mwẹ wẹẹ ekha tosi ne ọ gu erha mwẹ. Ọ digbagbe. Kova. Ẹmwẹ nọkhua u tama wẹẹ ekha tosi, ogie mwa mwẹ, ne u lahọ, ne u gie ọ vbe họn. Odẹ ẹvbo ne u na kha wẹẹ ekha tosi, enogie mwẹ. Ugbẹn vbe a vbe miẹn nian wẹẹ emọ na, iran mwẹ akhian, a ma wẹẹ a dee, a vbe yọ ni vbe ya bian. Dekẹ ne iran khian na miẹn igho, ne iran khian ya do ya zẹ ẹse na ya, a ke do miẹn wẹẹ a mu ẹmwẹ ne, a ru ẹmwẹ ne egbe rrian. Ẹ i re emwi ne a ma miẹn ẹdẹ, a rẹn wẹẹ ọ rrie uko rrọọ, ẹ i re emwi ne a ma miẹn ẹdẹ. Ọ gie iran ru ẹmwẹ ne egbe rrian. Awa, oko gha tọ kpẹre, awa nọkhua ni khin, ẹ i degbe ta. Rhunmwuda wẹẹ, erha iran ne u miẹn ni, emwi ne ọ ya ya rrie uko rrọọ ni, ọ wa wo otọ na nẹ. Enogie yẹn wa wa da, a wo otọ gẹgẹgbẹ, ẹ i re iran ru ni. Iyeke ni, a ya mu ye otọ vbe ẹvbo na. A ma miẹn igho ni ya zẹ ẹse ni, vbene ogie mwa ta ni, a mu efua vbe ẹgbo. Erriọ ọ gha ye. Mẹ tobọ imẹ ne oko irẹn, sokpan emwi na vbe sunu, a vbe ye ekhọe ne ọ rrie otọ, a ya wẹ. Wẹ rẹn ọdẹ wẹ ọmwa rrie uko rrọọ. A ru wẹ eso ẹre, rhunmwuda wẹ ọ ma sẹ a wẹ sunu. Ọ ka sunu de vbe yọ vbe. Wa tọ kpẹ oko. Oko, ne ẹmwẹ rre do miẹn ima dẹ, ovẹn na, ọ ye ọtọ agbe. Ne u khian wu gha. Wa tọ kpẹ. Enogie mwa tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Ẹse ne u ni rhie ẹvbo na ghe ọkpọlọ gbe. Ọna wowo ne u ye fi obọ yi ima, ye kene ima ya gberra mwẹ ye otọ ne u na wowo. Enogie mwa na wo. Ọna ẹzẹdẹ ẹki na gha ye ve do. A wa gua ẹre. Ọna ẹki na gha ye ve do. A ma wẹ ne ọvbokhan ghẹ wa kọn gae. Sokpan ne ọ miẹn akhuarhu ne ọ ya gbe. Ọma. Vbe uwẹ, de ọni ma ghi tubu. Erha uwa gia mu ye otọ vbe ẹvbo na, iye ẹvbo na re nọ. Ẹ gia mu ye otọ vbe ẹvbo na. Babalao. Iya, ne iya rriọ ra. Wa ghi yan mwẹ ba. Babalao, wo la. Ẹmwẹ igho, mama ma rhọkpa, mama khian, mama la wo, ne u mu ye yi mẹ ye kere la wo. Zẹ vbene u nẹ vbe ya vbe ẹvbo na, I ma mu erha ima, ne ima mu ye otọ. Wa khian vbe ọghọrọ. A wa ẹmwẹ ye otọ vbe ẹvbo na. A mu ye otọ, a deghẹ uwa ma miẹn igho ne uwa khian ya zẹ ne wẹ na zọ vbọ, a ya mu ẹfua vbe ẹgbo do gbo. Awa. Awa, ẹsunu. Eya wa ni. Imafidọn. Imafidọn. De ne ọ wẹ ẹmwẹ nẹ? De ne ọ wẹ ẹmwẹ nẹ, Imafidọn? Ehe. Ọma. Zẹvbe ovbi ẹgbẹ na, ovbi ẹvbo na, levba sẹ evba, oko ne ọdiọn vbe ẹvbo na, imẹ ẹtin ni, ne I vbe ya khama isẹ. Emwi ne ma ni vbe bẹghe, I ya khian ne ọ ma. Ẹmwẹ ne u tama, ẹmwẹ wa nọ. Ẹsunu vbe ẹvbo na. Rhunmwuda wẹ enikaro. Wẹ ne ọ biẹ ẹvbo na, wẹ mu ẹtin ni gue wẹ. Ọ gue mwẹ. I wẹ a nọ. Wẹ yayi wẹ ẹ i gualọ ugie mwa wẹ kere. Ah, u mwẹ ọtẹn evba. Ẹo. Imafidọn, de ne ọ wẹ vbe nẹ? Gba yi viẹ. Wa yi owa. Wẹ, vbene ọ te ka ye na ye na. Ẹ wa rrie owa. Iye ẹvbo na rre. Wẹ kamo iyi ne enikaro yi, ẹvbo fi wẹ ye. I ma fi dọn, a ma wẹ ne ọvbokhan ghẹ wa kọn gae. Sokpan ne ọ miẹn ọkpa rhunmwuda ne ọ khian ya guẹ ẹre. Ohan na nian, ne ọ gu ẹmwẹ na ma fi dọn, I ma mobọ rẹn. Ye, vbene uwa ma na miẹn igho, vbene I ta, vbene I ta vbe avan, erha uwa. Ọmwa rhọkpa rrọọ na khian ya mu fi ẹgbo ni. Adesuwa, wa ya mu egbe ne uwa khian ya rẹn ẹmwẹ ne egbe uwa. Wa khian! Emwi awa nọ, ẹsunu ẹvbo na, ne I te ọkpa ma ne I ye wẹ. Uye mwẹ gha gbe ni. Emwi na wẹ iran gbe uye. Uye ne ọ gbe ni ẹgba ọmọ vbe ẹvbo ọkhan na sunu. Wẹ, wẹ, ọma, a i gha ghe egbe. Wẹ vbo yi? Enogie wa tọ kpẹre. U gha ru viọ owa ba egbe. Ọna nian, otijoko wa. Enogie wa tọ kpẹre. Dọmọ. Ọ wa ladian. Ẹ o, wa yerre ban. Igho ne uwa wẹ ne ivbi gha rre evba rrie rre, ne a miẹn na wẹ ẹmwẹ ne egbe gha rre evba, ẹ na hin. Ma fi dọn. Ma fi dọn. Te uwẹ ghi a mwẹ mwẹ. Te uwẹ ghi a mwẹ mwẹ, ma fi dọn. Vbọ si ẹre na rre yi? Ẹ wọn nọ ni khuẹ ẹwe na sa. I ma fi dọn, wa gbe uyi ẹvbo a. Wa wa wọ otọ a, na na miẹn wọ ghi rhie igho rre. De ne ọ ghi vbe sẹ mwẹ mwẹ vbọ? Wa wẹ ne emọ rhie igho rre. Ghe nene igho. Erha kẹkẹ wa ye ukpo wa. Wa wian ye, wa wian, wa wian. Wa sẹ emọ nia. Wa ghe nene igho. Wẹ tobọ uwẹ rẹn nẹ wẹ emọ ni iran ma miẹn igho ya rhie evbare, a ma wẹ igho ni a rhie ya rhie rre na, a do ya zẹ egbe sẹ na. I ma fi dọn, I wẹ ne I kọ ẹre ọrriọ, igho na, I rhie obọ kan. I rhie obọ kan, ma fi dọn. Wa rhie. Ọ wọ gbe uyi ẹvbo, ọ wọ wa wotọ. Gie wẹ ne ọ rhie ẹkhuẹ, ẹkhuẹ na sa, I ma fi dọn. Irẹn vberriọ. I ma fi dọn vbene a na miẹn wẹ, uwu rhie obọ ye ẹmwẹ rẹrẹ na. Iye rọ khian mu yan iwe wẹ na, wa ya fi emwi ne ọ khuru. Uhọn na nian. Vbene uwẹ na tobọ uwẹ, wẹ na rẹn wẹ emọ ni, iran ma miẹn igho ya rhie evbare. A ma wẹ iran miẹn igho na ya zẹ egbe sẹ na. Miẹn igho. I ghi rhie. U wa kpe igho na gun mwẹ a? U wa kpe ẹre a? I do le emwa rẹn nian wẹ Enogie ne gualọ emwi ne ọ maa. Ẹ u khin. Enogie ne gualọ emwi ne ọ maa la ẹvbo. Ma fi dọn, ọni mẹ. Levba sẹ evba, Enogie ne ọ ne emwi ne ọ rre ẹvbo erria. Ẹ u khin. I do werriẹ o, emwi ọkpa ne ọ kọyọ vbe orhiọn vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi ne egbe okpia ni, I gha rre evba, ẹvbo na khian na ruẹ. Awa. Vbe ẹvbo na? Ẹ mẹ ti sunu. Ẹvbo ne imẹ na Enogie. Ẹvbo ne imẹ na vbe ovbi Enogie. Ma fi dọn. Ma fi dọn. Enogie. Ẹvbo ebo ne uwẹ yo, mẹ iran rẹn dọghe mwẹ mwẹ, ẹ i nọ rhunmwuda iwa ni kẹ gha ye ẹvbo ebo. Iran do ya dọlọ owa yi. Wẹ, ma fi dọn, ma gu wẹ. Ne ọ de kan nẹ, I gha rre evba. A rhie uzẹguẹ ye otọ, ne a rhie unu ẹre, ne a ghe ne ọ khan ka ẹre. Ma fi dọn. Ogie mwa. Ma fi dọn. Ogie mwa. Ma fi dọn. Ogie mwa. Ma fi dọn. Ẹ khian da mwẹ gbe, ẹ i tu ma rẹn. A na khama ọvbokhan ghẹ, okuofo, ọ ma rhie ma wẹ te a filo emwi okukhua, ima do gua, ọ ghi rrọọ. Italẹ vbe rrọọ, mẹ a vbe kha mu wẹ wẹ, mẹ tobọ imẹ ọ bi wẹ. Mẹ ma vbe muan ni. A vbe gbe. A vbe gbe, vbene a na miẹn wẹ ku ẹmwẹ mwẹ, ẹ u jọ na, a vbe gbe. Uwẹ ni ya gualọ ne ọ rre ẹvbo na si ẹre sotọ. Ẹfosa. Okoro mwa tọ kpẹre. Wẹ i vbe sikẹ mẹ sẹ vbe ẹguae na na. I na wẹ ne I vbe mu yo na ma wẹ. Ugbẹn vbe a ghi miẹn nian wẹ igho ne ima rhie ne erha mwẹ, ọ ma rhie. Mẹ ma vbene ima hiẹn hiẹn, I ma obọ ma vbene ima ghi la. Okoro mwa, wa tọ kpẹre. Mẹ iran te zẹ vbe iro wẹ ne u gu epa ghẹ alohan rrie owa, rhunmwuda wẹ irẹn vbe erha, iran eva gba re, iran gba da, obọ ma miẹn iran eva. Ọ gu erha guan, erha mwẹ ọ miẹn. Wa ma, odẹ ne uwẹ wa ta na, Emwi khian wa na, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Baba. Baba, vbe nia, ọ na do ye ekhue mu ima vbe ehan na, Baba. Vbene u na gha wa nọ vbe ẹvbo na, Baba, u na ghi ghe ehan ni ukorọ. Vbene u gie wẹ ne ima do zọ nia. Vbene u gie wẹ ne ima do zẹ ẹse. A ghi miẹn gha mu ruẹ ye otọ. Ọ wẹ vbene ima na zẹ ẹse, a mu ruẹ ye otọ. Ne ima gu ẹre ru owa mwa na, Baba. Baba na vbe ehan na, Baba. Baba, u ghi rhie fo, Baba, u ghi rhie fo. I kia ghi wẹ, Baba. Baba, ọghe emwi ne u mwamwa ne egbe sunu na, ya ye vberriọ, u na ma vbe ọtẹn mwẹ ma ya nẹ, mẹ sẹtin ya gbe egbe ima wa. Mẹ sẹtin ya gbe egbe ima wa, Baba. Ma ya nẹ, Baba, ma ya nẹ. Baba. Dọmọ. Dọmọ vbe Enogie. Dọmọ. Iran baba wa tọkpẹ. Wa tọkpẹ, edian. Ogie ma vbo? Ọrọwa, edian vbe ye. Edian ma. Dọmọ. Iran, dọtọta. Ẹ o, mẹ kene wa zẹgiẹ rhulẹ sẹ na wẹ ne wa vbe zẹgiẹ miẹn. Ogie ma gie ọhunrre. Ẹ o. Emwi ya ma. Kakabọ nọ ma nọ. U mu egbe nene akpa. Ẹ o. Wọn ghe emọ na, ivbi gha rre evba. Wẹ ka da yi. Ni da yi. U khian kpa na. Ẹ o. Okpia ni ghẹ gha rre evba. Ne iran khian wẹ ẹmwẹ ne egbe ẹre. Ne ọ rhie okotọ. Ẹhẹn. Bọde nọ na vbe khin. Ẹhẹn, wẹ igho ne iran wẹ ne iran rhie rre, ne iran ya wẹ ẹmwẹ ne egbe ne iran zẹ vbe sẹ eso ne iran khian zọ. Ẹhẹn. Wẹ. Iran ma miẹn rhie rre. Ẹ na khin nian. Ẹ na. Bọ ya kẹkẹ mwẹ. Iya. Mọdẹ wẹ a, mọdẹ ọhọ. Iyọta vbe yọta. Wẹ. Uwa vbe erha ma miẹn egbe ghẹ ayugbo ẹwa. Erriọ ne ọ ma rhie na wẹ ne I rhie guẹ nian. Mọ ghẹ kene ọ dẹ wẹ. Enogie, erha ma rhie na mọ rhie. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ mẹ guan. Ọ zẹ ne u ma na ya gbọn ye otọ, wẹ ra wu, ne u mu egbe mọ. Ẹ o. Ah. Egbe sẹ na wẹ o do wẹ. Mi go wẹ. Mọ ya ki ya dẹ wẹ. Alua, igho na nuẹn nẹ. Wẹ da yi. Iyo ne uwa kọ ye orhiọn. Miẹn mwẹ igho na. Da yi. Miẹn mwẹ igho na. U rhie igho mẹ nẹ. U rhie igho mẹ nẹ. Ẹ o. De kene uwa i na te ho ni, ibiẹka ni ne ọ ma miẹn evbare, wa na ọnii na miẹn igho. Kene na miẹn igho? Mọ si eni akọrọ. Wa bẹghe okhuo ne mu ẹhẹ erriọ aro ẹ ye. Ẹ, ọe. Erriọ uwu ẹre a ke do dada wẹ ne ọmọ ne ọ feli. Ọ na mu iran rrie ẹvbo ebo. Erriọ uwu fufufu lele okhuo. De kene erriọ na miẹn rri ne ọ rhie okoro. Na miẹn igho wẹ. Igho na. U da yi. Iyo ne u ke ẹmwẹ na ye orhiọn. Ẹmwẹ ne ugbo okpia ni ghi gha rre evba, ẹvbo na gha khian na wẹ. Irẹn emwi ne ọ ru orhiọn. Irẹn emwi ne ọ ru orhiọn, erha kpọlọ gbe. Deghẹ ọre erha. Igho na, ẹghẹ u ya rhie ẹre na, I ya ru pẹn 3444. Enu wẹ akpọ Osa yi wẹ ẹghẹ na fi emu mọ. I ya fi ena bu. Mi igho wẹ. Mi igho wẹ ne ọ khian. Igho ọghe mwẹ na ne u rhie gu mwẹ a dee. Erha kpọlọ gbe. Erriọ u, erriọ u, wa bẹ wẹ ne wọn kọkọ, erriọ u. U mu egie mẹ, vbene a wu. Du uhu ẹmwẹ mẹ buan. A da da vbe school, u feli, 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 feli. Ẹ ra na wa fi otọ. Ọ ma dan. Ọ ma mu a rrie ẹvbo ebo. Ọ ma, avbe ma dan. A mu a rrie ẹvbo ebo. U vbe rre nian, okhuo ne mu kọkọ. A khian odọ. Du ha wa odọ, ne ekhue mu. Ọ mwẹ miẹn igho. Afafa vbene obọ tọlọ mwẹ na, I ya fi coupon. Ọbẹ okhuo ni wọn erriọ. Ọna ya dọlọ ẹvbo ebo. Ọna ya dọlọ ẹvbo ebo. Oko. Ọna vbe khuẹn. Ẹ wẹ. Mẹ ka wa vbe rẹn gha wẹ. Ẹkpa wa mu kẹrẹ obọ rre. E trust okhuo e breda wọ gba ọkpa ye. Erha ma miẹn emwi ọkpa rrie vbọ. Uwẹ. A dia wẹ. Oko nọkhua, vbene uwẹ wa ya mu ẹmwẹ na gogogo, ọkpa ọdiẹn i vbe nọ ne imẹ. Avbe ibiẹka ikhuo ni, iran i tuẹn, sẹ iran ẹre na hẹ vbe ẹgbẹe ọre vbene iran khian ma gbe irẹn. Unu ẹni, de ne u na ọtẹn mwẹ ne kherhe, ubi ne a gbe yọ vbe ota na, wa rẹn eke ne ọ la rre. Danmwẹ ẹmwẹ ne u ta. Iran te na, iran te na, wa te ẹmwata ye mwẹ. De iran ghi ọtẹn ima, ne iran wa ya wu nọ a? Ẹhẹn. Oko, ẹmwata te vbe ne I hin sukpọn ọkpa nọ, vbe a mu ukpa mu werrieghe emwi ne erha ẹre ọ ke wu. Erha ọ gbe ku ye ẹvbo. Okpia vbe ẹtu ọwa gheghe ya rrie uko rrọọ. Vbe ọ ghi yo? Ẹhẹn. Emwi ne a ma miẹn dọnọ. Ọmwa ka rrie uko rrọọ. Ẹ o, wa rẹn emwi ne ọ si ẹre ne ọ na rrie uko rrọọ. De ọ na vbe dobọ rrie uko rrọọ, ọnii rhie ma wẹ ne a gha mu ẹn ye otọ a. Wẹ rẹn emwi ne ọ si ẹre ne ọ na ya rrie uko rrọọ. Emwi ọ si emwi nian, emwi ọ si ẹre. Yes, sokpan nọ, iran ma wẹ ne iran rẹn. Iran wẹ ne iran rẹn, sokpan nọ, vbene enikaro kha, iran rhie obọ lele ẹe vbene iran hae. Ma deghẹ uwa, ọmwa ne ọ ma miẹn evbare, ọ khian wa miẹn igho ne a ya zẹ ẹse, ẹmwẹ hia fẹfẹfẹ ne iran wa talọ ne iran khian zẹ ẹse ni, ne ọ ma miẹn evbare a tie uwa. Iran na miẹn igho. A vbe do mu ukpa mu werrieghe ẹmwẹ ne u vbe ta na, ẹmwata vbe rrọọ, sokpan ọkpa nọ. Sokpan ọkpa ghe de emwi ne ọ khin. A khian la vbe owo, wa ta ẹmwata. Ko Osanobua, enikaro, emwi mẹ ghi vbe na khian. Jesuwa, ọna ne uwa na rre na, uwa ghi mu egbe ne uwa ya rhie uwa nia. Enogie tọ kpẹre. Igho ne uwa wẹ ne iran rhie rre, ọ ghi nene ese ne iran khian zọ, a ke wẹ ẹmwẹ ne gberra ya na miẹn. Ija. Mafidọn, de ne ọ mobọ wẹ ẹmwẹ na, Mafidọn. Miẹn igho. Wẹ miẹn imẹ igho. Miẹn. Mafidọn. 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 Mafidọn, wẹ fi igho gbe imẹ, Mafidọn. Vicky, Mafidọn. Ah. Okay. Baba. Baba, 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 tota, baba, tota, tota, tota. Baba, tota, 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 baba, tota. Baba, tota, tota, baba, tota. Iya, iya. Baba. Baba. Oko a tọ kpẹre. Oko nọkhua, vbene a ya khuẹn emwi, ẹ o, wa na ru vbenian nẹ. Ẹ o, de emwi ne imẹ ru ne ọ wa mu agbọn ya ru na? Vbe a ru? Lahọ, do mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta, ẹko gha gberra, wa khian wẹ hia. Oko, ọ ku egbe uwẹ rẹn ghẹ, erha ima, ogie ẹvbo na, ghi te ọ sẹtin kpe wẹ ye ọmọ rre, levba sẹ evba, ọ sẹtin vbe koko ivbi ẹvbo, ọ tama iran ghẹ u ghi oko nọkhua ghẹ ẹvbo na. Ẹko a rhiẹnrhiẹn wẹ yọ ni ba mwẹ ovbi ogue sẹlẹkẹ. I don't care. I don't care. Ghẹ, emwi ne ọ khọe ne iran rhirhi ya ru, I don't care about that. Wọn, wẹ ne ọ viọ ivbi ẹvbo, ne ọ viọ emwa ya fẹ, ne iran koko gbe, ọ ma kan mwẹ. Oko! Papa, dẹrẹ mẹ! Ghe, uwẹ gbẹsẹ vberriọ nẹ, wẹ i si ne imẹ yi ye otọ iye ni ka o. Wẹ ma wa wa vbe ẹvbo na gha mu ye otọ. U na rhie obọ gberra ẹmwẹ ne imẹ ta ya khama ibiẹka ni ne iran mu erha iran ye otọ. Wẹ, ọ ma wẹ emwi ne ọ wegbe gbe, emwi ne ọ wegbe gbe ọ kẹ ikia. Oghe nọ. Zẹ vbe oko nọkhua vbe ẹvbo na. Imẹ ẹtin, ẹtin ne a ya yi yi ne ọ ye ẹvbo na ya miẹn alawọ. Awa, ọni ugbẹ. Kakabọ. Ibẹghe ruẹ nẹ. Vbe ẹmwẹ na ọ gbirri alẹ, rhirhi gha lẹ. Emwi ọni kọ ọrriọ na. U hẹn vbe ẹvbo na, u hẹn nọ viẹ. Ọghọta. U mẹ ẹtin kẹtin, iyi ne ọ rre otọ kotọ gha dee, iye ni ka o, wẹ ọmwa gha wa gu otọ vbe ẹvbo na, a i mu ẹn ye otọ, zẹ vbe emwi ne ọ sunu na, u na ya rhie ogbagba ye ibiẹka ni iyeke, ne iran ya mu erha iran ye otọ. Orinmwi ni te uwa khian wi ẹre. Ọghe nọ. Orinmwi ni te uwa khian wi ẹre. Ọghe nọ. A i gha ghe egbe. Mama. A i gha ghe egbe. Well, Dad, I'm very sorry to disappoint you. Mẹ wẹ zẹrẹ mama. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ma rhie sẹtin ru, na ya mu ọmwa ni ladian wedding. Iye ni vbe kọ ye owọ orhiọn. Awọ ni gberra rẹ. Tu yẹ ra. Sálẹ̀ mi rọ. Hey! Hey, hey, hey! Ubẹ gha gbọn wẹ. Ubẹ gha gbọn wẹ, yo tota ba nian. Ubẹ gha gbọn wẹ. Hey, hey, hey! Ọmọ nu die, ẹ o so na. Dẹghe evbare ne ọ vbe owa na, wa rhie ye vbene ne I khọn ugbo. Hey, hey, gu iyo ni kọ yo ni. Ke gha, ke de, ke de no. Da, de, da. Ọ gha fo, ke, ọ vbe na da fe ta fọ ma. Ọ tie ai, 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 wo, wo, ọ gha gbọn. Wẹ rre ma ọba mẹ. Ugbẹn nene nia, mẹ ọ vuẹ. Ne ọ gu ẹmwẹ odọ ne wa, de ne u rhọ mwẹ ba. Ẹ, ukpọmọ sa rere kpa. Vbene imẹ ya sẹtin ya igbe. Nọ, nọ, vbe ne ogie nọ. Ya gbe baba. Unu ye. U ma sẹtin vbe ọna ba, ọna sẹtin gbe. Ẹ, a wẹ rẹ ghe. Ẹ, ọdọ ni. Ọkọ ọmwa wẹ ẹse, wẹ ẹse vbe ẹse ne Osanobua fian. Wẹ ẹse rhunmwuda vbe uwẹ, ya gha te ya mu erha mwẹ ye otọ ẹre, ya gha ya zẹ ẹse ya fẹfẹ ne iran wẹ ne ima zẹ ma ke mu erha mwẹ ye otọ ẹre. Wẹ ẹse, ẹ te erha mwẹ ra ye aro owa ọkẹkẹ vbe evba ni. Wẹ ẹse, Osanobua fian wẹ, ke igho ya fẹfẹ ya mu. Osanobua rẹn vbene ọ ya ye ẹkpo ẹre egbe fun. Wẹ ẹse. Mẹ ọ khẹke ne ọ gha kpọnmwẹ wẹ. Odẹ vbo? Rhunmwuda wẹ, u na miẹn mwẹ vbo? U na vbe miẹn mwẹ yi? Emwi oghọghọ ni khin na. Ọ ẹse sẹ, ọ ẹse sẹ. Osanobua ne ọ fian wẹ kpo kere. Imẹ ghi ta vbọ yi. Emwi ne ọ sẹ ne u na to ghe ma mwẹ. Emwi ne ọ sẹ ne u na vbe na miẹn ọghọ ma kẹkan. Wẹ ma dẹghe ma mwẹ wu vbiẹ ne ogie mwa wẹ. Vbọsiẹ? Ẹgbẹe mwẹ, I vbe la odẹ ni lahọ, I na vbe ru ọmwa kẹkan. Vbene u ru ne uwa vbe wẹ nọ. Ma guan, vbene ọmwa kẹkan guan. Rhunmwuda wẹ ya khama mwẹ vbe ne ọ gie khin gba. Inferiority complex. Ọ vbe do a lọghọ wẹ. Understand? Ẹvbo wẹ vbe yan na vbe do de vbe all the same. Ọma, kọmwa kọmwa ne ọ rhirhi ru eni, emwi rrọọ ne ọ ya ẹre wẹ. Yeah. I khian te wa bu oyin gbe ẹre. Wẹ wẹ sẹ. That reminds me. Ọtẹn nọkhua gele re? Ọ rrie eke, I gha ma mwẹ ne odẹ, eke vbe mẹ dia, ma ya họn. Wa gu gie vbọ. I wa ghe wẹ, I wa bẹghe my future queen. Okay. Anyway, all the same, I will check on you tomorrow. Wait. All right. Don't forget, take good care of yourself. Yeah, yeah. Okomwa tọ kpẹre. Okomwa. Ọvbokhan na ne u ya ni obọ yi na, ẹ tẹtẹ ma o. Sokpan ọkpa nọ, okhuo ne ọ khua rrọọ. Rhunmwuda, uwẹ kẹkẹ vbe ebo rre. Mẹ họn sẹrriọ vbe erha ghẹ ogie mwa kevbe ẹgbẹ epa ghẹ Alohan. Iran ta ye otọ nẹ wẹẹ, vbene u ya kẹ vbe ebo rre, ovbi epa Alohan nọ ye school Ẹdo, ẹ u khian do rrie. Sokpan obọ ne uwẹ i rhie obọ rrie na, na nuẹn do si okuo. A rhie okhuo ne ọmwa. Emwi ne ọ gha sunu, emwi ne ọ gberra ni, avbe ẹghẹ nẹdẹ, a ghi do eni, ọmwa ọ ye khe obọ ẹre ya zẹ okhuo. Wa miẹn ọghe okhuo ne uwẹ ta ni. Emwi rhọkpa i sunu, okhuo khian vbe rre. Mẹ vbe mu egbe. I mu egbe. I mu egbe okhuo kakabọ. Ẹ na ta vbe unu, okhuo gie ma, okhuo gie ma vbe egbe. A ke miẹn wẹẹ, u rhie obọ ye ẹmwẹ nene okhuo na fo. Mẹ a te zẹ vbe iro wẹẹ, ne u mu iro na ma erha ghẹ enogie nẹ, a ke miẹn u rhie obọ yọ rhunmwuda wẹẹ, Ẹ o, emwi ọkpa ne a tama ruẹ, just be strong. Ọ wẹ ne imẹ be strong, da miẹn wẹẹ mẹ ma ka wẹ, mẹ ma wẹ gbe rre uwẹ a rhie mẹ vbe iwinna. Wẹ ne be strong. Wẹ, ne ẹ ma khama wẹ, khama wẹ nẹ. Okuo a dee ọba gbe irẹ he a rrie owa erha, erriọ sẹ. I khama wẹẹ, ọ si okuo erha, ọ wẹ irẹn mu okuo. Mẹ ma mu okuo. Sister, u ya gu mu mu gie. Ẹ rhọkpa, I wa vbe gie. Sister, wẹ khama mwẹ wẹ emwi rhọkpa, rhunmwuda I ma miẹn wẹ mu mu gie vbene a dẹ. Ọ ma mwẹ na, vbọ khin? Ehe. Ọma, emwi ne Imafidon tama mwẹ, ọ ya mwẹ ya mu ẹmwẹ gie. Ẹn, ọ khama wẹ? Te ma tama mwẹ, ọ khama wẹ nian. Ẹ o, de emwi ne uwẹ ru ne uwẹ rẹn vbọ? Sister, vbene ọvbokhan okpia ni ya ghe wẹ, ọ ye mwẹ wẹ, ọ wẹ mwẹ wẹ. Ẹ o, vbọ kan wẹ kan wẹ vbe ọmwa? De emwi ne uwẹ rẹn ne ọ kan wẹ vbe ọmwa? Lahọ ni sẹ. Gui o. De ma gui, la wo la ya ghẹ de emwi ne I rre dọka. Igho mwẹ mẹ, ẹ na ghi sẹ vbene I tae fo. Tua igho mwẹ mẹ, ẹ na ghi sẹ. Wẹ ma na rhie igho ni mẹ, wa miẹn wẹ emwi ne ọ gbe ẹgbọn ne ra la, ne ọ do lodẹ ne ra la. Ne uwa do lodẹ ne ra la, rhunmwuda a ma wu, emwi ọ ma gui. Vbene imẹ ye ra gu na ni ma wu, ma khẹke ne igho ni gbe. Igho mwẹ mẹ, u ma rhie mẹ rrie. Iye, vbene imẹ ye o, ohun wu, ẹ ghi mu imẹ, rhunmwuda mẹ miẹn emwi ne vbe agbọn na. Ẹ o, mẹ sẹ bu ẹdẹ ne uwẹ a do rhie igho a. A mẹ rre evbare ra mwẹ ru osa. De ne iran ya sa ba na? Wẹ ori na miẹn igho yi. Mẹ rre evbare ra mwẹ ru osa. A wo mu gualọ uwẹ mwẹ na. Vbene uwẹ na guan, vbene u ya guan na, yọ na miẹn wẹ u mobọ wu ne ọ gberra mwẹ. A wa wẹ ọbo ni ọ gba kuẹn. A mẹ na do kha wẹ ọ mwẹ fi ẹre khin. Vbene a tama ọnii, erha ọmwa gha wo osa, ọmọ ọha ẹre, owa na ne uwa na wu na, ọ wẹ ọ rhie ẹre ukhun. Ẹhẹn, vbe ọ wẹ ne owa na wu ukhun vbe rhie osa ni ukhun ne u mu ẹre ha. U mu ẹre ha, u mu ẹre ha, ne u rhie igho mwẹ, mẹ ma rhie mẹ iye owa. Ya ghẹ gha ne a giẹn kua gidigidi, gidigidi, gọngọngọngọ. Erha a gbolẹ egbe ya kua nian. Ọ wẹ osa ma, rhie igho mwẹ mẹ, u ma rhie mẹ, I rhie. U ha ẹre, u ma ha ẹre. U do la odẹ ne erha la. Osanobua wa emwi dẹ, iran te la odẹ ne erha mwẹ la. I mwẹ igho ne iran ha. Amosa, a ma wẹ mwẹ ma ghi sa ni kpa wa ro. Wa ho, wa eni igho mwẹ mẹ ovbi aka osa. Erha ne ni bi wa. Eni wa ba ibẹ nian gidigidi, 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 ọ rhie igho mwẹ mẹ, erha giọn, erha giọn, erha giọn, a sa. Uvbi. Egbe ne ọ ghi mu ovbi iye uwẹ na, na wẹ ne ẹghẹ fian, ọ ya rhan mwẹ. Ẹvbo ebo ne ọ yo, emwi ne wẹ, emwi nẹ, ọ ya ru ẹre. Wẹ guan, oko ni ọ khama ọse ọre wẹ irẹn a gu ẹre ude ne ọ ba ghẹ ya dugie. Adeghẹ ọ ma na ghi họn ọba, rẹn ghi rhie ẹghẹ nene ne ọ ya dugie. Ukpọn na nian. Ọ ya vbe gu ẹguan dọ vbe rrie. Egbe ma fi dọ wọ mẹ, ne ọ gha ya ke ẹvbo ebo rre, ọ mwẹ emwi ne ọ ya ruẹ. Ẹvbo ebo ne ọ ye de ọghe mwẹ nọ. I ma rẹn. Ida, ẹyin. Unu ya yi nẹ. Iya. Ayi nẹ. Iya. Ọni Adesuwa. Ka Adesuwa o. Ka Adesuwa, ka Adesuwa, ka Adesuwa. Ka Adesuwa. Eh, do tuẹ wẹ yi. Mafidọn. Ena. Okhuo ni wẹ a rrie, okhuo ẹre nẹ, ẹ wẹ ne I ya die ẹguae na, ne I do rhie ma ruẹ. Hey! U yerre evba. Mafidọn. A wẹ ne u ghẹ fian, u na ya rhan mwẹ. U yerre evba. Mudia. Ẹkpa. Mafidọn, u khian vbe zẹ okhuo. U ma miẹn okhuo zọ nọ wẹ. Okhuo, ọ ye gbe uhi ẹvbo awua. Mafidọn, te u khian mwẹ vbe a? Mafidọn, te u khian mwẹ vbe a? Mafidọn, ẹvbo ebo ne u yo, ọ ghe mwẹ mwẹ ye nọ a? Ẹ o, de erha na wa vbe otọ, rẹn wa vbe otọ. Ọkpa ya. Ẹi wa vbe otọ. Ke irẹn ke ra okhuo rhọkpa kẹkẹ vbe ẹgbẹ ọkpa ya. Oghe nọ. Okhuo na, ọna okhuo ni khian rrie. Okhuo ẹre vbe nọ, levba sẹ evba, I ma na rrie dandandan. Mafidọn, na wẹ ne u ghẹ fian, u na ya rhan mwẹ Mafidọn. Mafidọn, wo nu emwi a mẹ tie. Mafidọn. Mafidọn. Mafidọn, te u wa fi mwẹ ni. Mafidọn, wa gbe mọ bi. Ọ wẹ ne ọ rrọọ. Vbene u na ru si ẹtin mẹ ẹvbo na, ya kọmọ wẹ, u le agbọn ye. Mẹ, Mafidọn, te a wa bọ ni gie wẹ ne u ya fi ọghọ nene nọ. Mafidọn, mẹ, u ghi a na bọ fi erha ẹre, Mafidọn. Mama. U na tobọ mu. U na gbe mọ bi. U ma ye gbese igbo ọvbe. Ya gu mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi eva a ru yan ẹre. A ma na ghi tọn ẹn. A ghi mẹ. Baba wẹ gbogbo ọvbe rre. Italẹ mwẹ rrọọ. Italẹ mwẹ rrọọ. Mafidọn. Italẹ mwẹ rrọọ. Na khian ya miẹn rriọ ne imẹ khian tama okpia, tama okhuo, wẹ imẹ biọ. U gha yo unu mwẹ vbe ubi ovbi mwẹ. Wẹ gha khian. Wẹ, Mafidọn, ọni mẹ. Ẹvbo ebo ni gie wẹ vbe vbe nọ. Ii, Osanobua. Ya ghe, ya ghe. I gha kpọtuẹ ọmọ rre. Mafido! Ọ biẹ, ẹ ya ne wẹ wẹ. Eni Mafido wẹ irẹn si tu vbe rọ. Hey! Ẹo, ẹhẹn, uwa rre ma, ọkpẹ ni ke gualọ wẹ sin. Ẹo, vbe ọ mobọ ye uwẹ rhunmwuda? Ọ mwẹ emwi ne ọ kpokpo uwẹ a? A? Ne u ya ke America rre, ọ i ma rẹn mwẹ vbe ẹguae na. Ọna emwi ne uwẹ roro a wẹ i rre odẹ gbe baba wa. A? Baba desuwa uwa ne egbe ma họ. Ghe, a dọ ni emwi ne u roro rre, I wa diguẹ emianmwẹ wẹ, ẹbọ ọkpa yan I nọ rre ẹvbo na, ya emianmwẹ wẹ, eke ne u ke do dẹ egbe a khian. U sẹtin do gberra mwẹ wa yọ ọmwa ro. You done with it? Ẹ do te ẹmwẹ ne ọ mu ru, because I ma rẹn eke ne I khian na fi wẹ emwi, ya fi wẹ emwi. And I na fi wẹ emwi, wa kuọ. Ọni mẹ, danmwẹ, u gha danmwẹ fi mwẹ emwi, wa miẹn ghẹghẹ, ẹguae na, ẹ gu ima eva, rhunmwuda ẹ gu ikpe guọkhuẹ, u danmwẹ guẹ ghe. Vbọ kan wẹ ka talọ ne u talọ na? De emwi ne ọ sẹ talọ ye wẹ egbe? Wẹ, I i sẹtin lele uwẹ talọ because as you can see, u do vba mwẹ busy doing something. Ẹ o, uvbi amobọ na ya tama uwẹ gha desuwa ni u sẹtin rhie ye owa zẹ emwa mwẹ. Erha gbeku ye ẹvbo ke wu. A lulu guan lo ni sa gua, wẹ mẹ ghẹ emwi te mwẹ nọ a? A mwẹ emwi ne ọ ye uwẹ uhunmwu, Imafidon, ọ mwẹ emwi ne u gualọ vbe egbe ẹre. Kemẹ ne baba ghi viẹ. Wẹ ma bẹghe okpia ni ghẹ ghi yan ọse. A tu rua o. Ọna wẹ do ua. Uwẹ mianmian uwẹ ọmwa ne uwẹ do guan. Ghẹ, kẹmwẹ kẹmwẹ ne uwa rhirhi ta, that is not my business. Erha khian wu o, dọ wu, gẹ wu, but I want to let you know, Adesuwa is my future wife. Adesuwa is your future wife? Yes. Ade baba wu nọ wu. Erriọ ghẹ, rhunmwuda ne ovbi ẹre kere otọ kẹghẹ ni a do ma vbe onu vbe sẹ eva. U ma vbe zọ ẹre unu ghe vbene ọ ghi ru, a dọ rhie evbare o, a de tọ wan nọ ma vbe sẹ eva. Ghẹ, Imafidon ni tama wẹ. A dọ nẹ emwi ne ọ ya wẹ ya ke America rre. Osanobua gha gbe obọ dan yọ. Ẹ sunu vbene u ho ẹre yi, erha mwẹ wu. Adesuwa is my future wife. Ẹ i ni ọ khian na rhie ye owa zẹ evba nọ. Ghẹ, Adesuwa ne u kha ni, wẹ ne egbe kan yọ, ikọ yọ vbe ọriọ. Is my future wife. Adesuwa is my future wife, my foot. Ẹyin ni wa eva na ọ vbe gbe. Efosa la, mẹ tobọ ne uwa do rinmwian wẹ na. O, irẹn vbe uwẹ ọkpa ẹre ne uko ne ọ kua ya rrie na, ọ vbe vbene ọ rhie ukpu ye otọ ẹre. U khian sẹtin tama mwẹ, mẹ ke ne ọ lẹ eji la wo, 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 mẹ gualọ ya tie ẹgu mẹ. A mẹ do ogie mẹ ghi yan ọse la wo, wo ne ọ do miẹn erha ke wu la wo. Ọ ma, ya ru ta. La wo, wo giẹgiẹ. Within a short period of time, I mean, we are fair now, we are to our Understand? Ẹse, a deghẹ wẹ, iran vbe ka gbọ iran tie a ye. Erriọ wẹ vbe ye o. Oko ma tọ kpẹre. Vbọ khin? Uwẹ vbe ya ghi mẹ rre emwa na? Oko ma, wẹ, u yerre ẹghẹ ne ọ la wẹ, wẹ ọ khama mwẹ. U na wẹ u gha kpa vbe ẹguae, ya gualọ, u na do mu ọmwa ko ya ne iran na miẹn. I lele ni kẹ nẹ, ẹ i na wẹ emwa kpa kẹ, ọ ya mwẹ a dee. Owẹ na wa gualọ mẹ lele ya khian. Ọ ma wẹ isunu na ne u na gualọ mwẹ khian. Ọtuẹn nokhuo, ne ọ rhulẹ do khama mwẹ vbe iba ẹban wẹ, ọ wẹ ogie mwa ghi hiọn sẹ, ọ wẹ odukhunmwu odukhunmwu ọ ghi hiọn yo. Ne ọ gha dee do ya ruẹ bẹghe vbene ọ khian khian. Ne ọ ghi wẹ tọ mwẹ. Emwi ọkpa ni a wa ghi khama ruẹ. Ya khama iran wẹ I dee. Ọkọ ma wọ guan na, wẹ i vbe a tọ ni eghi ma miẹn. Iran ma na lele mwẹ a dee, I vbe dee. Uwẹ ni ma sẹ uwẹ, ma yo nian. Ẹhẹn, okhuẹrhẹ nẹ kherhe de ya khama ogie mwa wẹ, uwẹ iran ma lele uwẹ vbe udu. Efosa, iyẹn vbe miẹn? I miẹn ọẹn. Oko mwa wẹ, ọ wẹ irẹn sẹtin gha dee. Vbene a na miẹn wẹ Adesuwa vbe ọtẹn mwẹ ma lele, ọ wẹ irẹn lele mwẹ gha dee. Isha, vbe ọ wẹ Imafidon yi? Emwi yan ọmwa. Vbene u ya gie mwẹ rhie, a gie vbe ise evba. Ogie mwa tọ kpẹ. Osa. Wa tọ kpẹ, ogie mwa. Ne u gha miẹn wẹ Imafidọn wẹ iyẹn dee. Wẹ ya dee gha dee sẹ uwa ma lele irẹn. Ke Imafidọn ka dee sẹ uwa. Ke ọtiọnrẹn ne kherhe ovbi iye ne iran ya gha dee. Baba, Ẹfosa gberra evba, Adesuwa mwẹ eke ne ọ rrie. Vbe ọ do vbe ẹguae na? Ovbi ogue sẹlẹkẹ ni, erha gbeku ye ẹvbo na ke wu, ẹ tie ẹre la emwa, ẹ die emwa. Baba, ovbi ata na. A i miẹn emwi ne a ya gie vbe ibiẹ ọmwa, wa wa yo, kemwikemwi ya fẹfẹ ne ọ sunu. Fuẹko rre, ẹ, unu gbe rre otọ. La, la, erha nọ. Ekhọe, ọ rhie egbe. A i ghi lele ọnii. Wẹ wẹ ne uwẹ lele vbene ekhọe ya wegbe, ekhọe wegbe vberriọ ni. Ke ya tie ẹre gu mwẹ. Ogie mwa, ya ru vbene u ta. Fosa, vbene iran ya gha dee o. Ya ru vbene u ta. Iran wa ye ogbe iran ya rre. Ogie mwa tọ kpẹ. Ogie mwa tọ kpẹ. Jesu wa, emwi ne I khian ta na, la wowo, u ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ lahọ. Aluọ ne okpia. Erriọ nọ. A ghi vbe gbe esi vbe edin ra? Ẹo. Ẹ wa, wẹ tobọ uwẹ. Sokpan, ọ khẹke ne a mu ọsẹ ọre. Egha rre evba, ẹ i gie na wa tie. Ẹhẹn. Ọ khẹke wa tọ kpẹ. Ne uwẹ gha rrọọ zẹ vbe unu ẹvbo. Ẹ i nọ. Dọmọ ne ogie. Emwi ma gha die ẹvbo, a sẹ ọyẹnmwẹ yọ. A wa oghọghọ nọkhua nọ, ọ ta gbe uke. Uviọn gbe yi. I khian bẹ owa ebe nọkhua ye ẹvbo ima na. Wa dia wẹ o. Vbe ẹvbo na? Wa dia bọ. Wa dia bọ. Enogie a tọ kpẹ. Wa dia bọ, a wa miẹn ọmiẹn ghẹ. Wẹ, eke ne I khian bọ yi alọ, ọ na gha kpọ wa kpa na. Ẹ i wa nọ. Emwa ne ọ bọ iran na do ghe otọ eso vbe ẹvbo ima na, iran na ghi do khama ọnrẹn wẹ, otọ gha rre evba, ne ọ wa rre express ya lọghe. Ẹhẹn. Bọ wa kpa ni. Evba ni ọ khian ma vbọ. I ghi ke khama rẹn, ọ khẹke ne uwa rre evba zẹ vbe unu ẹvbo. A ghe otọ ya fẹfẹfẹ ne ọ lẹga kiki na ni. A wẹ evba ni ọ khian ma. Rhunmwuda wẹ ne ẹghẹghẹ do sẹ wẹ, ne oghẹ do mu ọmwa miẹn ọmwa ẹre, kẹkẹ a vbe a ye nene owa ebe ne ọ jọ sẹ na, emwa gha ke edian rre, emwa vbe gha ke edian rre, ọ gha dia bọ ẹ. Ẹ na wẹ ne I sirra wẹ khama egha rre evba. Ẹ i nọ. Enogie a tọ kpẹ. Wẹ wẹ otọ ni ọkpa. Ọ khu ni imẹ miẹn vbe obere imẹ. Ẹ, uwẹ guan kan na. Wa wa vbe ya mu, wa wa vbe ya gbe owa sukuru. Dobọ na rrie okhu. Ẹ, obere na rrie okhu. Obere na wẹ na si do. Ẹhẹn. Wẹ ma ghọghọ wẹ, I dọlọ ẹvbo dee, Alaghodaro odiẹ ẹvbo. U ma ghọghọ. Alohan, vbe ọ wa te ẹmwẹ nana? Wọ, a i bọjọ gu wẹ. Ọgọ mwẹ rre express. Uwẹ ọji. Ukpotọ ọkpa ni wa mẹ, I vbe mwẹ ọvbehe, emwi ọvbehe, evba ni ọkpa na mwẹ otọ. A ba vbe, ẹvbo ba vbe, ẹvbo ba vbe mu mwẹ miẹn mwẹ otọ. Ẹ, ta na la ota otọ. Ẹbọ gbọ mwa yọ nọ na. Ẹbọ gbọ mwa yọ nọ na. Otọ ni, I rre agbọn, I rre ẹrinmwi o, mẹ kue ne ọmwa rhọkpa la otọ ni. Ọkpẹ ne otọ ni ke rrọọ, erha ne ọ biẹ erha imẹ nọkhua, ọ ya ẹre gha khu ne erha imẹ nọkhua. Erha imẹ nọkhua na ya gha khu ne erha mwẹ. A na vbe miẹn wẹ ukhu ni nian, ọ na vbe do si mẹ egbe. Egbe vberriọ, emwi ne ọ lọghọ nọ wẹ egbe otọ vberriọ ne imẹ fan nẹ ẹvbo, ọ mwẹ vbene ọ ye hẹ. Erha mu kẹ vberriọ. Enogie ọ yan tọ yan, yan emwi hia. Gha rre evba. Ogie mwa guan ne uwẹ a ghọghọ ne uwa gbuke. Mẹ te ho wẹ te u a tie mwẹ ghẹ okhiako khama mwẹ wẹ ko. De ẹvbo a lo ẹre, ne ọ rre ọkpẹn zẹ ọghe otọ ẹvbo ne ọ khua ne ọ rre evba, ne a fian nuẹn vbọ. A rhie umiẹn wẹ 1 by 2, ẹ 2 by 2 a ghi a ya nuẹn. I ma gualọ ẹe. U ma gualọ? I ma gualọ hiehie. U ma ho ni dọlọ ẹvbo gha rrọọ. Mẹ ma gualọ rhunmwuda otọ erha mwẹ nọ. Otọ ni ọkpẹ ni ma nọ ke dee. Ọ ma, Enogie, ẹmwẹ ọkpa ne ọ ta wẹ emwa, u ye ama o. Ọ wẹ ne a ya bọ otọ ni, irẹn ma i gha rre agbọn iran rre ẹrinmwi, a i rhie ọta ẹban, iran rre agbọn, irẹn rre ẹrinmwi. Dẹdẹ ne a suẹn iwinna vbe otọ ni, Enogie. Iran wẹ ọ khẹke ne iran te viọ emwi sẹ evba vbe iyakhuẹ, iran ghi suẹn na bọ vbe iyẹn. Ẹ gha rre evba, dẹdẹ ne uwẹ a suẹn iwinna evba. Ke na fi akhuẹ wẹ ma na kpọlọ unu guẹ sẹ odughu, Enogie a lo ẹki ya wẹ ma. A ma wẹ otọ erha, approval gha kan zua nọ rrọọ, ẹ otọ gbo a mu nuẹn. U ya bẹzẹ gha evba, a ma ho na guan kan vbe otọ ni kẹghẹ ne a dee nọ. Ọ i si nọ de evba kpokpokpokpokpo. Ẹyẹn nọkhua ne ọ mini igho re, evba ke ladian. Ẹyẹn nọkhua ne ọ mini igho re, evba ke ladian. I ma ho ne ẹvbo do mu otọ ni suẹ. Mẹ te ho wẹ Enogie a fian nọ ọkpẹn sẹ. Vbene ọ ye na, ọ wẹ Enogie, ọ wẹ irẹn kue. Eni mẹ yo ni mẹ ta vbọ. Ugbẹn vbe Enogie, emwa gha viọ emwi sẹ evba vbe iyakhuẹ a uni a suẹn. La ọ ya rinmwian ne I gha rre evba ka asọn na bọe. Ọ na igbolo asọn na ya mu akhuẹ ne a sẹ nẹ na do lo ọghomwẹ. Dọ ma i sẹtin bọ ke ma fi akhuẹ. Enogie. Iyori ekhọe. Ọmwa ne ọ mwẹ ọmwa vbene uwẹ ye eva rẹ, ẹ kpo yi. Awa. Ẹ vbe kha ni lọ. Iguọba dọlọ ẹvbo ẹ i khin. Enogie, ẹmwẹ ne uwẹ wa ta na na, I ma rhie obọ yọ yeye. Mẹ tama uwẹ nẹ wẹẹ, otọ erha imẹ nọ, ke otọ a dee, otọ ni, I ma rhie ọvbokhan. I ma ye obọ yin wẹ, uwu kuẹ I na. Awa ma ghi guan na. Ao, zẹvbe vbene Aloha ta. Ọdẹgbe mẹ ọ lu ẹre a gha khian. Ọdẹgbe. Mama. Uru ẹ ma o. Iya. Ugbẹn wu kue, wẹ wẹ. Ẹ ghi vbe ọkan gbe, ẹguae ye na, ọ kẹkẹ ne uwẹ. Wa tọ kpẹ nọ. Ogie mwa yi miẹn wẹ miẹn uwu kue. Gha khian. Imẹ tama uwẹ. I ta ma rẹ nọ. Uhẹn mẹ ta. Kọ wẹ la. Enogie, uhẹn. Ẹ ma họn nẹ. Wa tọ Enogie. Ẹ na hiẹghẹ. Enogie. Ọ ta wẹ, iye ma gbọn. Enogie nọ. Alohan, Alohan, ọ ma gha miẹn egbe ọmwa vbe uwu ẹfa vbe ẹvbo na. Emwi lọghọ, emwi lọghọ. Ya e ma wẹ gie. Wa tọ. Alohan. Osanobua. Ogie a ye ẹvbo na, ẹnẹ mwẹ ma unu. Ọ sẹ egbọ ni rre. Arowa. Arowa. Ọnọ. Epa dọmọ. Ee, ikpa nọ. Wa ko yọ. Enogie ne mwẹ vbe ẹguae. Tabẹ mẹ. Ao baba, ẹmwẹ. Ọ ma kpa wa zẹ egbe mẹ nẹ, ne I la owa ni rhie ẹvbo yo. Wa zẹgiẹ, zẹgiẹ. Ide ọtẹn mwẹ ni rhie ẹvbo yo kẹ, egbe bata mwẹ. Yo. Epa, wẹ zẹgiẹ. Ẹ ma wẹ ọgba khian nana, wẹ gba sin egbe mẹ, Epa, wẹ i bata, ide. Iran khẹ ma vbe odọ. Ihọn. Ide. Ẹ nene nu ẹ ọkha mẹ khin mẹ khin. Ọba. Enogie gbe ọmwa. Enogie! Iye! Iye, Enogie! Ẹ o, da lugha ne ọ rre uwa vbe suna. Da lugha ne ọ rre uwa. Uwa la o. U ma gha rẹn mwẹ. Alohan, ọ si mwẹ fi emwi ya. Alohan. Sikada! Mẹ ti ya ku wa, emwi ya ne uwa wi mẹ. Sikada, ku ẹre wa. Emwa na wẹ na rhie ba mọ koko. Danmwẹ. Baba! Esu wa. Baba, u miẹn emwi ne a lọ a si wẹ fi na. U miẹn emwi ne a lọ a si wẹ fi. I ka tama wẹ na wa lọ a ni fan ọghẹ ma bọ mwẹ. A lọ a o, ọ khua ẹre nọ, emu nọ mwẹ si ọmwa. Emwi ne ọ si wẹ fi, gu ghi die, gu ghi die. Bẹghe okha ni ta na, ọ ma gha rẹn mwẹ. Alohan, ọ si mwẹ fi eni je, la ne u ya bọ vbe Adesuwa. Ọnise. Ọnise. Enogie wa tọ kpẹ. I ya bọ ẹ. Rhunmwuda wẹ ma wa ni mwẹ ne ọ rre, I ma fi do. I ya bọ ẹ. Keke vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Keke vbe wẹ, oghọ ko oghọ, ọ kevbe Osanobua vbe ya bi ima. A ma mu fua. A i miẹn rrie. Wẹ so, wẹ so. Ma fi do. A rre diguẹ, Adesuwa. Diguẹ. Idọrọ obọ wẹ mẹ. Adesuwa. Kẹgha. Amẹ kua na u ghi khin. Sẹ. Kẹmẹ sẹ pẹ. Enikaro ya fẹfẹfẹ kpa sẹ yọ. Uwa gha dọ vba mwẹ. Iya uwa. Kọye. Uwa ye. Edian vbe ye. Kọye. Kọye, iye. Ah, kakabọ. Iye. I rre do miẹn ruẹ ye. Ekpa ne ọ kan ghe ra mwẹ rre. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ. Osanobua nọ fian. Ẹgui, wa emwi igho na, na ye, ma ya. Wa ya ye, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ, Osanobua fian. 35,000 ọ gba. 40 ọre evba. 40. Ọghe ne Enogie miẹn rhie 5,000 naira. Oko, u wa je 5,000. Ẹ wẹ, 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 ẹgbẹ ye, kọye. Kọye. Wẹ, I gha tie ẹbọ nuẹn dẹrẹ, ye emwi igho na ya nu, wẹ, wẹ, I ghẹ ke erriọ ji, egbe kọn ma vbo. A vbe kpẹ nẹ, ma ya. Ọ ma ye oya. Kọye. Ma sẹ ogbe ye. Kọye. Igho na ghi rre o, ọ ghi rre. Ah, ah. Iran wẹ sẹ ne igho na ya ka vbe owa. Oko ya tọ kpẹre. Vbọ khin? U wa viẹ ba ẹre. Vbọ khin? Enogie wu. Enogie rrie owa. Iye mwẹ. Okpera ne ọ wa wu ye. Hey. Enikaro, ọ ma, ọ wa rrie agbọn na na ye owa, ọ na rhie ma wẹẹ ọ rẹn ghi iran. Ọ na ye erhunmwu ya sunu avbe ọmọ okhuo nii. Okpera ne ọ wa wu ye. Ọ ma, rẹn vbo? Ọ rre owa. Efosa vbe ọtẹn mwẹ ne okhuo? Iran rre kere Enogie ye vbe evba.